Aduh sayang. Buat Bang Botek yang punya kue besar. Papan rapat saya rapati, papan rapat saya rapati. Sudah rapat Bang Marta teruang-ruang buat pertemuan para Jos Bus. Kalah papan rapat, aduh sayang. Papan rapat Bang Pote saya rapati. Sudah rapat beruang-ruang, kalau sudahlah dapat. Aduh sayang Pak Mandor Sarip teruang-ruang Mandor Edi. Kalau Bang Kotek belum dapat, aduh sayang. Ya kalau belum dapat Bang Jike saya dapati. Bang Kanar sudah dapat, kenapa dibuang-buang? Kalau belumlah dapat Bang Botek, aduh sayang Bang Botek terbuang-buang. Buat Bang Botek. Kalau Bang Botek ujung koin, aduh sayang. Ujung kain Bang Botek kepala kain. Ayo Bang Botek. Kalau Bang Botek yang punya kayu besar sudahlah dapat. Kalau sudahlah dapat, aduh sayang jangan dibuang-buang. Saudara penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang masih tetap dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sopian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindu, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami Akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang berjudul Peristiwa Terjadinya di Tanjung Priok. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, mendemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita peristiwa pertarungan di Tanjung Priok. Selamat menyaksikan. Banyak orang, banyak kawan, banyak saudara. Wai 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 wai. Mana ada besa nonton ini manjada. Mana ada anak ada cucu di depan. Ai ai. Pegel aja. Belum naik ke panggung udah habis 70. Cucu minta ini minta itu manjada. Ah? Cucu nonton renjada. Ay ay. Bayaran cuma 30, jajan habis 70. Atuh tekor. Wai wai. Si laut jago preman tukang mungutin salaran. Ya, biasa nyari duit kalau nggak di pasar mungutin salaran udah pasti nggak dapat buat rokok. Woi, mari nyampe lu jauh-jauh dari Selembaran. Alhamdulillah Ri. Tuh banyak kawan, banyak rejeki. Buat beli rokok ada dari Bang Fahri. Apa Ri? Panggil. Ketua lu belum ngopi. Ya, panggil. Wah, kemari. Belum ngopi, belum. Buset nih kopi, dikasih kopi beneran. Kopi ke kapal api. Boy. Ah? Kagak kopi tai luwak mah bau. Ramjada. Tuh Bang Usup yang punya kampung Kelor. Bang Usup, sehat? Kemarin di alun-alun kemana tong kagak nyamper tong? Gua ancam aja sama gua, biarin. Orang-orang kumpul dia kagak ada. Apa ini Bang Usup? Panggil. Ya. Kopinya udah dapet kata Bang Usup buat dirokok. Alhamdulillah 10 rebai. Tukang mungutin salaran mau 2.000, mau goceng, mau ceban gua terima dok. Kan begitu dok? Iya benar. Kopinya udah ada, buat beli rokoknya udah ada. Benar. Si Baron ada, si Baron yang punya kembangan. Oh, Bang Iyong tuh. Hah? Bang Iyong. Hai. Apa tuh? Maranin dok. Maranin. Ayam. Ya, lapar nggak? Lapar. Dikasih makanan, dikasih duit gocap. Iya. Makan dulu. Gocap dulu. Gocap. Sayang gocap dok. Benar. Mantap. Gocap dok. Demi gocap gua ambil. Enak gak, Pak? Enak, ya. Gocap. Gocap. Udah makan roti dikasih duit gocap. Weh Sopian, ini mah bukan gocap tapi goceng. Hah? Alhamdulillah, gua kantongin. Mau goceng, mau ceban, mau 2000. Waduh kawan gua, Bang Idrus yang punya pinggir rawa. Tuh udah nyiapin nih mah tenang. Untungnya banyak saudara dong. Bener. Kalau banyak saudara, banyak temen. Set amat gua mau ya. Minum. Terus ya. Gara-gara roti besek gua. Tuh, Bang Idrus yang punya pinggiran. Woi. Woi. Mana lu? Belakang. Pusat gua udah semangat biasa dari sana bak, unjukin ke belakang. Tuh, Bang Idrus gua paranin, Dok. Temen preman, temen nyalar. Iya benar. Iya. Tuh hari ini dia nyalar listrik nih, dapat nih banyak nih gua rasa nih. Makanya dia bagi-bagi rejeki. Bukan begitu, Dok? Iya. Gua tungguin sampai di mana juga biarin. Ya, kita mau ngucapin terima kasih juga buat tuan rumah. Bukan begitu, Dok? Iya, Berkat adanya tuan rumah kita bisa hadir di kawasan Kohod, pintu air. Iya. Tuh. Ini lama amat ngomong-ngomong, ramjadah amat, Lus. Lu mau nyawer kagak? Nggak jadi, set ramjadah amat tuh ya. Gua mau nungguin setan doang. Ngapa? Hah? Cut. Ilok amat jagoan goyang. Nyeksa gua amat lu terus. Demi duit. Goyang. Buset, diunjukin duit sampai sekepal dikasih selembar. Terus, lu gak kira-kira amat lu 2000. Hah? Ada. Dari Bang Barong katanya. Si Idrus sial amat terus. Duit mebel sekepel dikasihnya 2000. Ini dari si Baron gua lihat. Set 1000. Buset 2000. Buset 2000 sama gopean 2. Nyeksa gua amat lu pada ya. Motor dari mana? Motor gua kemarin habis 270. Gua kantongin dah, biarin gua ucapin terima kasih buat semuanya. Partisipasinya malam ini mudah-mudahan semuanya pada sehat. Ya, karena mau lebaran jangan lupa kita niat puasa. Semuanya biar pada sehat orang kawasan Kohod. Amin ya rabbal alamin. Preman tinggal preman, doa mah tetap berjalan. Ya, lanjut ini ya. Boleh dikatakan si laut preman tukang malak. Di mana ada tukang dagang udah pasti gua salarin. Baik ini ya. Belum samper daripada pimpinan dan kawan. Mau uji pendapat ini si laut sejadi-jadinya. Warung bingung gadang. Memuji pendapat si laut. Segitu adanya, segitu rupanya. Dan terima kasih ayo ucapin buat teman-teman semuanya, warga kawasan Kohotan sekitarnya. Baik ini hari, sabar pandai kawan ya mat ceplek di mana adanya. Tukang keren, liatin aja nih. Liatin gua loh. Gara-gara layar melayang gua hampir keserimpet. Gak ada. Ngeliatin gua loh. Walak, gimana? Waduh, waduh. Tetawanya je kayak anak kecil aja bareng tetawa mah dok. Giginya habis. Itu nggak ada atu acan-acan di depan dok. Biasa. Ini kalau ibarat motor metik nih. Iya, metik di mana punya gigi? Agak. Kebanyakan ngisep Gunung Krakatau sih. Makanya meleduk. Ngeliatin gua loh. Maceplek. Asli anak dari pasar ayam. Tahu lu pasar ayam? Gang Petike itu. Bener. Dodo orang hebat emang, serba tahu. Iya. Pasar ayam bener dok. Gang Petike. Dekat Petike, pinggir empang di situ. Pinggir kali. Pinggir kali, kesononya empang. Iya betul. Laut. Nyemplung dah lo. Lama dok gua jadi preman. Salaran. Iya, preman. Biasa. Cuma gua kalau jadi tukang salar, gua juga pikiran gua bingung dok. Kenapa tuh? Perasaan. Ini. Orang lagi ngomong kagak ada orang kagak apa ngegetokin hidung mulu. Emang tuh. Iya. Pasar ayam preman. Tadi mah gua nggak ini nggak ditarik. Ramjana nih metik nih. Sebab yang namanya jadi tukang salar tega nggak tega dok. Benar. Nggak lihat pedagang. Benar. Hati mah teriris sama biar kumis gua kayak peteng juga. Iya. Ya abis trek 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 belum tentu dia dapet duit. Benar. Kita udah 2.000 dikasih. 2.000 iya. Itu. Makanya hal bagaimanapun supaya gua ganti. Iya tuh. Waduh. Ganti profesi. Pengen gua juga dok kayak orang-orang. Iya, kenapa tuh? Apalagi di kampung Kohot, saudara gua banyak. Benar. Yang jadi sekdes, yang jadi jarok. Ada encing gua jarok. Ada di kampung ya? ini. Siapa di kampung tuh? Apa ini? Kampung Pintu Air Kohot. Iya. Cuman udah mentak, udah mantan. Iya. Jarok encing gua. Jarok. Siapa tuh? Jarok kucing. Pahri itu. Lah itu kan ada namanya itu. Samperin dok. Samperin. Ponakan. Iya bang. Pahri. Ini Usup apa-apaan ngasih kue bolong tengahnya ini. Ini kodok, Dok. Ya. Lah iya. Iya. Gua juga punya, Dok. Iya benar. Kue yang bolong di tengah. Iya benar. Tahu sekarang udah tidur apa belum? Lempor ketawa, Pok. Saya mah punya. Iya, tahu sekarang udah tidur belum tuh kue yang bolong di tengah. Makasih buat Bang Usup, Bunda. Iya. Mesennya merapi katanya ini. 6.000 duitnya lumayan. Oh, bosku. Kasih. Bosku dari kayu besar. Biar sehat, biar berkah. Lu mau dok kue yang bolong di tengah? Ah, lu belaga lu. Lu biasanya paling hobi yang bolong di tengah lu. Mau? Ah, mau kali. Mau. Oh, nih. Bolong yang bolong di tengah. Sebab dok, kalau yang namanya bolong di tengah jangan disia-sia. Iya. Iya, harus kita makan. Loh, kalau dia sia-sia kita gupaknya di mana? Iya. Gupak apa tuh? Gupak. Apa? Ah, lu mah kantongin dulu. Sungai Tahang. Udah diuruk jadi pik 2. Sungai Tahang udah diuruk jadi pik 2, udah gak ada. Tuh, Bang Idrus. Ih, udah lantai 3. Cuma bisa ngelihat dari luar juga sama mas saya. Di si Idrus menyawer nggak itu? Ji, atau dia pergi ke sono. Idrus PA. Yang namanya Mat Ceplek kawan banyak, Dok. Oh, Siapa yang kenal? Bang Iyong tuh. Bang Iyong. Nah. Yang namanya keponakan harus, yang namanya cing lagi usaha. Ponakan harus prihatin aja. Iya. Iya, saya punya duitnya 40.000. Tuh, nggak apa-apa. Mau nggak? Buat bayar yayasan. Buat yayasan. Iya. 40.000. 40.000. Oke, sip. Makasih. Aduh, montir ponakan gua dong. Iya. Montir Sopian. Benar. Tuh di Wates. Dok, motor gua mati bisa hidup. Wah. Hidup bisa mati lagi. Iya. Tuh. Bang Hendrik dari Kembangan. Kecil amat Bang Hendrik. Emang susah nggak bukanya ini. Oh, Bang Hendrik dari Kembangan. Duit kecil begini ini duit ini. Makasih. Tuh, dari ponakan montir. Tuh, Bang Idrus. Bang Erus tuh. Idrus. Oh iya. Woi. Ucapin sama Bang Idrus. Lampok tahu aja preman sih tahu ke duit. Semoga orang preman mah tahu ke duit. Ucapin makasih banyak buat teman-teman. Semuanya dari PKLB Bersatu yang udah ikutan berpartisipasi. Selesai sukses PKLB yang kemarin ulang tahun tanggal 24 iya Januari kemarin tuh, Jumat malam Sabtu. Oh iya. Pimpinannya Cek Landika. Biar pesat PKLB persatuannya semakin jaya. Iya, yang namanya Mat Ceplek. Guyon, humor sudah menjadi pekerjaannya. Kembali kepada benang merah inti pada jalan cerita. Mat Ceplek, preman tukang salar ikut naung sama Bang Kilap, kawan yang bernama si Laut. Ini hari sebelum berangkat ngereman minta salaran, mau ke rumah Bang Kilap tapi tunggu teman, katanya mau sampai si Laut. Ini hari Mokir pendapat kedor bumi lempar kepala bagaimana pasti. Capek juga. Ya, cukup. Sekedar buka langkah. Ini hari tunggu pada kawan siapa yang sampai. Nyampe ini hari di rumahnya kawan si Ceple. Ibarat kasar tembaga ini hari gua pengen tahu kerasnya. Coba-coba ini hari gua mau tes dia punya pendapat. Keluar lu. Gua kawan lu si Laut. Kawan gua. Iya. Si Laut. Iya. Dulu. Cepetan. Nanti gua keluar. Oh. Kom. Siapa, Bu? Saya. Ai. Ambil. Katanya perih pengen kue. Lah, ibu tahu anget apa ini, Bu? Iya dong. Enak, Bu. Enak. Enak. Itu yang kepala apa, Bu? Ini buat beli kopinya ya. Oh, iya, Bu. Aduh, orang tua dong. Ya. Enggak, aku joget capek. Kasih, Bu, ya. Bu apa namanya? Bu Pia. Bu Pia. Mak Pia. Mak Pia. Dari keluarga Ibu Hada. Makia. Oh, iya. Dari keluarganya Pak Komarudin. Bener. Bener ya Bu ya? Ayo ini kue. Ini kue kalau nyambit orang mati ini. Lu mau dok? Ah. Angkat dok. Ah. Ini kue boolu. Ah. Namanya di kampung gua kue boolu. Ah. Iya bapau. Emang gak doyan? Waduh bener anget nih. Jarin duitnya 2.000 juga. Ini yang sial nih. Gua memasang kuda-kuda. Dia duduk minum kayak ular koros. Setan! Ah, lu. Wuh. Kalau diomelin kayak orang bego lu. Ngomong anjing. Kuk, kuk. Ngomong. Gua sih asik-asik aja coy. Ngomong mau gede dok. Ini gua ketua Pak Ketu. Kata gua sampak sama batu. Janji dok. Gua sama temen antusias. Itu lagi PKLB. Wah, janji 600. Usah dibayar 40.000. Atau bini gua banyak utangnya nombok. Udah. Udah belum ceritanya? Udah belum ngomongnya? Lah bukan, gua saking aja PKLB persatuan gua. Terus? Gua mau taruh nggak dikasih juga, yang penting mah Ngapa? bini lu. Kenapa memang urusan bini Lu gua? mati kek. Lah gue pengen gua mati. Mendingan kalau lu mati bini lu gue yang ngawin. Oi. Pan lu larinya ke bini-bini gua. Wes, anak gua nonton. Gua besan gua nonton, sial, besan gua di depan dah. Emang besan lu nonton? Ada. Lah gua mau ngomong doang sih. Besan gua, mantu gua, cucu gua ada. Gua nggak jadi dah, Dok. Gua nggak jadi dah ngawin bini dia. Kenapa? Lu mau apa? Aduh, Dok, kerja di pabrik mainan. Ya ada pakai ngomongin bini gua. Udah begitu, Dok, kerja di pabrik mainan utangnya banyak. Rebo, Senin, Selasa, sampai ke Kemis-Kemis diambil. Jangan diomong begitu mas sial. Anak gua ntar berbilang lu sial. Lah lu tuh bang gawenya nyalarin doang, kecrek-kecrek 2.000. Pakai diomong lagi lu. Mau tanda tangan aja, Senin ditanda tanganin, Kemis tanda tanganin. Lah bini lu juga kalau lu nggak tanda tangan mah nggak cair. Lah habis gimana? Orang gua lagi butuh. Udah jangan diomong bah, anak gua nonton. Paru malu gua. Udah. Sekarang nyampe di tempat gua. Gua nyampe. Lah iya kan pegawai kita kan ngereman. Iya. Tukang salaran atas perintah dari Bang Kilap. Atuh. Dapat berapapun kita setor sama Bang Kilap. Dapat gua setoran tadi dari temen-temen. Gua juga sebenarnya mah Gua dapet begini. Kopi tuh. Lu mendingan lu. Salaran gua lumayan Ya, tuh. salaran gua juga ada. Dap. Sebenarnya mah begini, Un. Ah, Gua juga udah nggak enak perasaan gua kerja menjadi tukang salar. maksud lu? Dikarenakan gua punya hati. Sama gua juga. Gua juga nggak tega tuh tukang dagang belum tentu tuh dia dapat untung, dapat penglaris, kita mah udah kecrek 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 minta salar. Resiko udah tanggung jawab kita. Resiko sih resiko. Ah. Oh, tapi hati nih. Kalau bicara tentang hati, semua orang juga punya hati. Tapi karena apa boleh dikata tugas kita preman, ilok amat kumis kita kayak peteng kita macul. Iya juga Lu sih. pikirin mateng-mateng. Bener. Umar Ali itu mah MC. Kelihatannya dari jauh ganteng jasa pakai jas. Ih, orang Gua kira dewan. MC Umar Ali. Gua kira dewan. Yang tahun 45 dia mah udah lahir. Jadi terus. Sekarang begini aja Daud. Ah ini. Barangkali nih Bang Kilap pimpinan kita ada kerjaan lain buat kita. Nah itu. Coba sependapat nggak lo sama gua? Begini Plek. Iya. Sebenarnya pendapat tuh gua sama lo. Betul. Tapi apa boleh buat? Iya. Ini hari kalau kita nggak kerjain juga kita udah bahaya. Itu juga Ut. Nah. Kalau kita misal kata nggak nurut, nggak mintain salaran, kita juga kena bahaya sama Nah, Bang Kilap. itu. Hah? Udah jelas dem bakal nagih. Nah. Hasil kita nagih salaran. Nah itu. Coba pendapat lo. Begini dah. Iya. Datangnya gua ke rumah lo pengen damai, ternyata ide kita udah kompromi. Udah kompromi. Nah, alangkah baiknya karena kita punya ketua atau punya pimpinan. Iya. Lagi mana enaknya biarin dia yang bentangin dah. Sekarang gini aja, lu jangan lama di rumah tangga gua. Nah terus. Kalau kita ngobrol berdua nggak ada putusnya. Betul. Nggak ada bakal ketemu penyelesaian. Nah itu. Kita berangkat ke rumah Bang Kilap. Jadi ke rumah Bang Kilap nih. Ya. Ayo dah. Jalan duluan. Gua duanan. Nanti gue intilin. Ikutin. Hah? Ikutin. Iya, gue ikutin. Ya, ikutin. Ayo. Jemponya intil ikutin. Iya, ini hari. Berangkat ke tempat Bang Kilap. Iring si laut, gimana kabar Bang Kilap? Berangkat. Gua bakot lu renjan. Waduh. Melotot aja gua telan dari kaki lu. Wah, nyungsang. Jagoan. Jagoan ya. Anak dari Kali Sindang. Waduh, jauh amat nih. Mana tahu lu. Jagoan gua. Ih, bener. Siapa yang nerap rumah gua nih? Waduh, iya itu. Masa jagoan rumahnya atep? Iya, udah. Malu sama kumis kata ence gua. Ence apa? Iya. Gua tendangin di rumah. Wah. Dia kira mau gua bebek memeri kali rendah. Siapa itu yang bikin? Nggak tahu. Lo tahu kan gua sekarang lagi keadaan hidup mandarita. Waduh. Erong Sulawesi ya, Mandarita. Bini mampus. Ya. Mertua modar. Bini mati. Mertua mati juga. Mati. Mertua yang namanya siapa? Mertua gua. Iya. Nenek pecek. Ya. Tukang opak dia mah. Tukang opak juga kaya. Oh. Bandanya di wetan sebau. Sebau. Di kulon sebau. Sebau. Di tengah-tengah. Ambreng-ambrengan. Apa itu? Waduh. Banyak mati, tanahnya yang dilontar gue mau jual nggak dikasih. Lah, tanah mertua sih mau dijual. Lah, ya gue juara. Waduh. Ya, matinya gara-gara ngegoreng tempe. Ilok ngegoreng tempe aja pakai mati. Orang dulu jorok nggak tahu pakai baju. Kenapa tuh? Pakai kutang doang yang talinya gede. Oh iya biasa emang. Iya orang dulu yang iya. Ada kantongnya di sini. Buat apa? Begitu ngegoreng ya. Iya. Kancing kutangnya yang atas putus. Waduh. Buset tetehnya kecebur di penggorengan. Atau mateng gitu. Mateng. Waduh. Pel. Baru kelihatan lagi nih, waduh. Iya benar. Anak angkat ini. Waduh. Tuh, rejeki dapat buat masang pakong. Lah juara ngapain lagi? Benar. Udah mati sekarang mertua gua. Itu gara-gara goreng tempe. Oh, itu bini? Bini gua. Siapa namanya? Bini gua si Sina. Waduh. Matinya sakit apa itu? Matinya gara-gara ngambil bantuan langsung tunai. Bagaimana itu, Mas? BLT. Ya, BLT. Di kecamatan di sini besi, di sini besi. Iya. Antri sama orang. Terus? Iya, begitu dia sedang antri didorong dari belakang. Iya. Tetenya kegencet besi. Meletus. Meletus. Iya, mana tetenya gede sebelah. Ya, waduh. Kayak gitu juga kalau habis mabok habis gua gubes. Wah, dia gitu. Namanya orang mabok apa gak dikacar? Iya, benar. Ketahuan dengkul dilepit aja dikacar. Iya, tukang keromong begitu juga. Tukang keromong lagi, anjing telanjang dikacar sama dia. Itu sama Bosina dapat anak. Dapat satu. Oh, laki perempuan? Perempuan. Umur berapa dia? 17 tanggal 2 besok. Wah, senang. Gua mau sekolahin ke negara Los Angeles. Waduh, di mana itu? Sono Amerika yang kemarin kebakaran. Waduh. Cakep anak gua. Ngomong-ngomong namanya siapa? Namanya Iya. waktu emaknya bunting 9 bulan, Iya. ya demen sama Emeng. Demen sama Emeng. Jadi begitu lahir gua namain si Anggora. Waduh. Anggora apa nama kucing luar negeri itu? Iya, Anggora. Waduh. Waduh, iya benar. Waduh, si Anggora ya. Waduh. Udah jangan nangis aja, emaknya udah mati. Ntar babak kawin lagi sama orang alarjiban. Tuh, benar. Waduh. Emang bapak masih laku? Laku nong. Waduh, Bapak pakai emas 24 karat. Benar nong. Asal dipilih-pilih gak dibeli aja. Dibeli aja udah. Kemarin ada yang demen. Baba putih orangnya. Nah, benar nih. Kan tetenya 12. Ya. Apa itu? Iya, itu apaan, Mbak? Babinya kode encong. Masa iya jagoan kawin sama babi? Ngapain di dalam? Emang, Mbak. Hah? Nong baru pulang dari sekolah, Mbak. Oh, nggak banjir nong? Di mana banjir, Pak? Kali. Hah? Ada di Tanjung Pasir banjir gue lihat. Bapak. Ah, udah jangan suka minta ono minta ini. Anak cengeng nih udah gede gak? Kasih duit aja goceng malah. Kemarin ada yang lancong jaro bekas. Waduh, jaro bekas. Iya. Yang udah nggak aktif di desa gitu. Iya, gua nggak kasih. Ada lagi yang lancong bawa sepeda. Iya. Iya. Itu siapa yang berani-berani bawa sepeda ngelancong? Nggak tahu, matanya rada kicer sih tuh anak. Masa iya anak jagoan ngelancong bawa sepeda? Mana? Gue injak-injak sepedanya pada patah. Bapak. Iya, Anggora. Bapak. Tuh anak gue idiot. Kurang bapak tadinya. Iya bener-bener. Emang kalau ada di rumah waktu itu gue di penjara. Kalau ada di rumah gue tuain. Bodoh amat dah kayak ngutak-ngutak ayam di kolong. Pak. Hah? Emang dibikinnya dari apa sih, Pak? Lalu ngapain? Pakai nanyain dibikin dari apa? Ayo, ke situ dia. Lu gue bikinnya dari kangkung. Kok dari kangkung ya? Habis kalau emaknya bekangkang, bapaknya melengkung. Emaknya pendek kali. Emaknya pendek, kalau nggak melengkung bagaimana? Jangan nyampe gua. Terus nama itu dari mana, Pak? Nama itu dari sejarah dong, dari bapak kolot lu. Oh. Jadi namanya lu Anggora. Nama kucing, Pak. Ya nggak apa-apa, nama kucing juga. Pak, kucing itu bulunya banyak, Pak. Lah kalau lu? Belum ada bulunya. Woi, woi. Apa dia bilang? Kata dia anak gua belum ada bulunya. Ih, udah jempat begitu. Kalau kiraan gua sih begitu. Ya ada anak. Hah? Pak. Ah? Pak. Ah. Ini nang domelin bapak di sekolah. Kenapa lu? Nyolong kapur? Nang ditagih bayaran, bapak. Bayaran? Masa iya anak jagoan bayaran? Loh, anak jagoan mah nggak bayaran lah, gua rubuh-rubuhin sekolahannya. Anak lurah aja bayaran. Emang? Iya. Yeah. Guru lu laki perempuan dong? Perempuan, Pak. Hari apa lu masuk? Besok Senin, Pak. Bilangin sama guru, Bu. Ya. Ntar dibayar bulan 3. Tuh, tenang Neng, bulan 3 Neng. Bulan 3, Pak. Januari, Februari, Maret. Bulan 3 lu lagi. Iya. Lah bener itu. Kenapa? Bulan 3 mah Januari, Februari, Maret, Maret bulan 3 mah. Lu lagi nggak pada makan sekolahan. Lah. Ntar kalau bulan udah berderek 3 biji. Sampai lah dari mana gua mau bayar, kerja kagak gajian belum. Lindung bopundung juga nggak ada. Udah Anggora. Iya, Pak. Lu kudu nasihat baba ini kudu ditenget sama ya nong. Nasihat baba. Iya. Baba. Hah? Tapi nong ada yang lancongin boleh nggak? Nah. Orang mana nong? Orang seberang, Mbak. Oh, yang penting nggak apa-apa, pilih-pilih ya nong. Yang penting ada punya latar belakang. Tuh, latar belakang Neng. Yang bagus, Pak. Iya. Belakang sarjana hukum. Bukan, bukan. Iya, yang latar belakang yang dari sekolah. Bukan, jadi latar belakangnya lega. Yeah. Jadi kalau gua lagi kalah main, gua jual latarnya. Udah dong. Iya, Mbak. Lu jangan nangis saja. Lu kan anak baba, anak jagoan boleh dibilang. Iya, Pak. Lu mesti berpikir sebelumnya. Coba bantu baba usaha. Nah. Bener tuh ngajar. Emang Ya. disuruh usaha sama Bapak. Iya. Mbak. Tapi Nong diajak sama temen Nong. Dorong gerobak. Ngapain? Nong suruh jadi biduan, Bapak. Nah, cocok nih. Biduan. Oh, Wih, najis. Lah, Gak demen gua punya anak jadi biduan. Biduan disawer, banyak duit itu. Apaan biduan, anggap aja perampok secara halus. Duit aki-aki udah mau mampus diambil. Tona yang nyawernya sendalnya sebelah lain. Masih dikerowot juga kantongnya. Tetangga gua demen biduan ya. Iya. Bebeknya 600 habis. Kenapa tuh? Asal menyawer jual 20. Asal menyawer jual 20. Tinggal 20 ketahuan sama bininya berantem, pagernya pada jeblak. Jangan, mendingan lu jadi dongdot. Nah, benar nih, cocok nih, benar. Emang kalau dongdot sama biduan lain, Mbak? Lain, kalau biduan menyengsoi mulut atas. Yang ini? Ya. Benar, tunjuk nih. Kalau dongdot, Mbak? Lu rasain aja, apalagi lu ketemu orang Arab. Waduh. Mata lu bisa kekambingan. Emang mata kekambingan kayak bagaimana? Yang hitamnya nggak ada, kata gua mati kali. Mati ya? Nggak tahu, kata dia ngunah. Ai. Nong. Ya, Pak. Lu sedikit banyak kesebut nama anak Baba. Belajarin ilmu Baba. Ilmu yang kuda-kuda ya, Pak? Iya, kebo-kebo kek. Pak. Baba bukannya mau ngajarin Nong ngaji, Pak? Lu pinter ngaji harus pinter belajar pukul. Lu mau mondok di mana mondoknya? Bener tuh. Di mana Bang Dodo yang bagus? Yang Mana yang bagus sih di Kalijodo. Oh. Mana lagi? Sungai Taha. Neng Gede. Jagung di AIP tuh. Oh. Itu bukan pesantren, Nong. Apaan itu, Pak? Yang lampunya kelap-kelip. Iya, bener. Itu tempat orang benerin jam tangan, Nong. Kalau jarumnya udah nggak jalan dibawa ke situ. Baru udah tek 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 kayaknya. Bukan itu. Bukan jarum? Bukan. Yang tek-tekan itu. Iya. Lu mau belajar ngaji? Iya, Pak, ajarin. Ngajarnya belajar mondok yang pakai nginep 3 bulan. Ya nggak pulang-pulang, Pak. Ya nggak pulang-pulang. Mendingan di Kobong. Iya, Pak. Mau? Ngaji, jadi ngejanya dapet, ngajinya dapet. Contohin, Pak. Nggak tahu, contohnya begini ngejanya. Bagaimana, Pak? Badua di atas ban. Tuh. Badua di bawah bin. Tuh. Badua tidak penbun. Hah? Artinya? Ban dalam ditambal sama sabun. Yeah. Kempes kali. Itu namanya ngaji cecurutan. Teturutan aja jus. Iya, yang alip-alipan. Iya. Belajarin ilmu Bapak. Iya, Pak. Lemari. Diajarin apa ini? Ajarin pukul. Lah, anak perempuan diajarin pukul. Siapa tahu dia ke Tanjung Pasir kalau malam minggu diganggu anak pang. Anak apa? Pang. Ada. Emang ada? Ada yang nganting-ngantingnya kayak pelek sepeda. Iya. Motornya segala botol aqua atep disangkut-sangkutin. Gua lagi dia jalan di pinggiran diterajang sama dia. Diterajang? Iya, sampai kesewan. Oh, yang kaget. Iya. Sawan bukan sewan. Coba belajar dong. Iya, Pak. Nong liatin Bapak dulu. Lu liatin. Oh, benar. Bagaimana, Pak? Bapak boleh dibilang jurus yang Bapak belajarin, Nong. 40 hari 40 malam Bapak nggak makan nasi. Makan ya, Bapak? Uduk. Oh, enak itu lebih gurih. Lain, uduk mah ada daun salamnya. Oh, dimakan tuh. Enggak, hanya makan daun salam orang PA namanya. Coba Bapak lihat. Iya, Pak. Waduh. Puas. Nah, tuh. Udah lu kenapa jurus di bawah ngentin lo? Kan Bapak yang ngajarin. Dasar, aduh, ini anak emaknya dongdot tadi. Jurus nggak boleh di bawah ngentin. Nggak boleh, Pak? Nggak boleh, itu membangunkan bulu roma. Asik. Jangan-jangan. Iya, Pak. Ngentinnya jangan dibawa. Bapak lihat, coba. Sekali lagi, Pak. Benar. Coba. Diam. Kau udah ajarin orang tua, pikirin. Jangan ketawa cengengesan. Gua bukan pacar lo. Diperiksa. Diam. Ketawa lagi. Bapak dia pakai balak 6 lo. Tangan pada keriting ini. Malu sih lagi kecil lu bedongnya pakai keraras. Bedong anak pakai bujur, jadi aduh ini anak tangan lempeng, perut nggak jembluk. Perempuan kalau perut udah jembluk pakai apa aja nggak pantes no. Emang begitu? Ngelihatnya kudu dari gunung. Lu nang diam, udah jangan ketawa. Bapak boleh megang tangan lo? Enggak. Hah? Kasih. Boleh kali. Boleh kali. Ai. Atuh baba jadi pandak di mana senangnya nong? Iya. Di dalam nggak boleh megang, di luar nggak boleh megang. Mati baba bisa melotot. Oh, Bisa jalik. boleh kali. Dikit. Bener nih. 1, 2, 3. Waduh. Kencang-kencang. Ketek lu bau strawberry. Asik. Tarik. Coba nyengkere. Tangan bagus tapi kaki kurang lebar. Lebarin, Mbak. Boleh. Boleh, Mbak. Di situ ada barang berbahaya, nong. Takut baba dicatok sama dia. Cantangan bisa. Hah? Emangnya ular, Bapak? Ih. Ih, itu juga kayak lebih galak daripada ular. Bapak. Coba ulang, mulai lagi. Nah, baba lebarin boleh? Lebarin, Mbak. Benar. 1, iya. Ih, kenapa itu? Bau kampret kebakar. Ilok ada kampret kebakar di situ. Mungkin ada sarangnya ini. Oh, kampret mas sarangnya gelap ya. Itu begubel. Tarik. Ya dah. Anak diajari emaknya tadinya nih belajarin anak. Oh, begitu. Emaknya bekas dari sono kali jodoh gua ambil. Kan kata Baba, nong anak kesayangan Baba. Apa gua kawin sama malu, malu udah bunting 6 bulan. Nong anak boleh kepengen Baba. Waduh, untung si mukanya nggak sebelah lain ya. Gua mau tinggal doang. Tinggal doain gua remjadah. Udah gitu emaknya habis ngelahirin dia mati lagi remjadah. Iya ya, Nong. Iya, Pak. Anggora. Iya, Pak. Baba ini hari banyak tamu baba, temen baba. Baba preman di Priuk sampai pasar ular baba yang pegang. Iya, Pak. Itu preman, pasar semua baba yang salarin. Ya. Ini anak baba gua lagi pada nyari duit. Ntar kalau dia pulang, baba di belakang. Iya, Pak. Baba masuk dulu ya, Nong. Oke, Pak. Kreot. Ya, ngerti tinggalin duit goceng-goceng aja, Neng. Hoi! Siapa tuh? Siapa tuh? Siapa tuh? Sepatu. Ini anak rada error, kebanyakan makan nadol sih. Boro-boro pakai sepatu, sendal jepit teh kagak, to nyeker TA. Muka jelek. Ai. Atau ke muka-muka, Ustaz. Emang muka kita jelek? Pakai ngomel-ngomelin gua. Lu belum tahu siapa gua? Tidak lah ya. Kumis aja gede. Mau apa lu datang ke rumah tangga gua? Gua mau perlu. Siapa lu? Lu belum kenal gua. Gua belum kenal. Kalau gua kenal masa gua nanya. Tapi kaget guanya. Gua lagi bicara. Kalau gua kenal gua nggak nanya. Siapa lu? Lu mau tahu siapa gua? Jelas. Lu dengerin. Pasang kuping baik-baik. Kuping gua 2 biji. Taruh lilin di atas lap. Wah, taruh lilin. Dulu. Jangan-jangan dia naruh lilin mau jadi babi ngepet kali ya. Iya. Kata gua mau Imlek Hong Si Pak Coy. Nih kenalin, gua anak sekilap. Taruh lilin di atas lap. Jadi lu anak Bang Kilap. Anak Bang Kilap biangan yang mana ini ya? Nah, ini. Gua bingung nih. Suaranya cempreng, gua rasa habis dicas nih anak. Iya. Dicasnya murah nih anak sama kocengan. Itu satu lagi temen lu yang ini temen gua. Yang kayak boneka labubu. Lu boneka labubu. Kalau memang lu anak Bang Kilap, coba tolong kasih tahu kawannya sampai. Oh, nggak bisa. Ayo. Sebelum lu ketemu sama bokap gua. Nah ini nih, gua keder nih bokap nih. Ini bokap bahasa apa bokap nih? Lu nggak tahu? Nggak tahu gua. Itu yang mancing pakai udang. Bokap. Bukan ikan kakap. Kalau kata gua bokap kebau ditangkap. Bokap itu orang tua. Bapak. Tolong sampaikan kawannya sampai. Lu jatoin dulu gua. Oh, jadi kalau misal kata gua pengen ketemu bokap lu, gua harus ngejatoin anak jawara. Kapan waktu? Sekarang. Di sini gua bekuk nih anak nih. Jangan dikasih Udah, adik. lu diam. Lu mau yang atas apa yang bawah? Gua mau di bawah mau, di atas mau. Hah? Itu udah kerjaan gua, tapi kalau misal kata gua di bawah lu di atas, gua ngeri selempang kebocoran musim hujan. Ayo, jangan banyak ngomong lo. Ayo, gua tangkep. Lawan, Neng. Anak jagoan, jangan takut. Lawan. Lawan. Lawan, Neng. Lawan. Kemana anak gua itu? Anggora. Iya, Bapak. Ayo udah nyampe di Kalibaru. Mana nggak pakai celana dalam lagi. Anggora. Iya, Bapak. Tungguin Bapak ya, Nong. Waduh. Iya, Pak. Mana anak boleh kepengen itu. Lagi manyang idam gua nyariin kecapi susah. Mana sekalinya dapat biji mulu kecapi dan jatah. Tungguin Bapak ya, Nong. Waduh. Iya. Pala gua pakai injak-injak elu. Lah gua takut dia mau terbang katanya. Lah gua juga takut, gua pegangan urat gua pada prok jalannya kayak Sial, semar. gua kaget. Hei, Apa lu? Anggora, Apa? kenapa lu berantem gua diajak muter aja emang gua kemedi puter? Gua kebelet. Ngapain lu kebelet? Aku Iya. aku mau pipis. Nah, lu pipis. Pipis apa pipis? Pipis. Pipis nggak tahu. Kalau di kampung gua pipis itu pipis trik. Pipis mah orang kampung kelor. Ayo. Awas lu tinggal. Lu masih berani? Udah jelas. Ayo. Gua tangkap. Lawan, Neng. Pantang mundur. Jangan ditinggal lagi, Neng. Lawan. Anak jagoan. Lawan. Iya. Awas. Lawan. Wah, wah. Anak sialan, anak remjada. Binti diam aja. Bapak Adit, Bapak Adit. Berapa kali, Nong? 2 kali, Bapak. Ay, ay. Hancur dah anak gua. 2 kali, Nong. Iya, Bapak. Kayak bagaimana coba Bapak andein. Andein, Neng, andein. Biar jelas. Andein, Nong, olah TKP. Olah TKP. Di mana tempat kejadian perkaranya? Tuh. Tuh barusan. Oh, mana orangnya? Tuh berdua. Mana jelek-jelek banget, Pak. Oh. Mana dia orang? Kumbang. Ah, Bau bawang putih, Con. Hampir kali, Bang. Hah? Itu anak bau bawang putih. Siapa emang itu, Nong? Nggak tahu, Bang. Coba lu lihat, bau bawang putih itu anak. Vampir nih. Apa kolor hijau? Ini anak pakai bau, emang lu bau bawang putih lu? Habis nggigitin kacang tadi, sial. Oh, iya dia mah mau lebaran. Waduh, Neng, cukup panggil bapak lu. Cing ceple ya? Iya, gua. Oh, maaf. Aku lupa. Ah, lu sekarang bikin gesit aja lu. Susah ditangkapnya lu. Kamu ngejar-ngejar aku ya? Bilangin, kasih tahu. Ini siapa ini? Kata gua mana? Iya. Bikin terbalik bego. Baru sekarang nih, ketuanya susah. Terus, ungkapin unek-unek lu terus. Baru sekarang. Jangan lagi begitu. Di toilet begitu. Pak, ada kawan bapak. Oh iya. Itu anak rata amat ya. Kayak sepatu bot itu. Lahirnya barengan, Pak. Barengan. Coba. Kalau no bau. Kalau ini bau apa, Pak? Bau kiong. Gua bawa bawang putih, lo bawa kiong. Emang lo habis ngebadong tah? Kita mah kadang beres. Cing. Cing laut. Ya, gua. Lalu nong. Cing, cek. Cing laut bawa apa? Hah? Bawa apa? Tenang. Tenang, Cing, lu bawa duren ini hari. Oh, duren buah yang berduri. Duren. Apaan? Duda keren. Nih. Sopo? Ini dia. Bininya nonton di YouTube. Oh, no. Cing Ceple belum ketemu bapak. Gua kan tadi udah ketemu. Oh iya. Iya, itu kan tolong panggil. Iya, yang bapak namanya, lagi sibuk sama ayam. Yang namanya ancing nih bukannya ya wah, kalau misal kata Ustadz Mas Haji mah uluk salam. Iya. Bang. Oh, ini yang saya. Tadi, Pak. Ceplek. Oh. Mas siapa lo? Bang, saya Bang. Nyampe Bang. Mana setoran? Lu sih. Ini begini, Bang. Mana setoran? Ayo. Ya sebenarnya sih tadi emang saya udah ke pasar Bang nih. Iya. Nyalar. Ah, dapat sedikit. Terus berhubung nih si laut. Ya tahu sendiri Bang, sekarang kita nyalar juga udah serba susah. Dapatnya nggak seberapa. Oh. Malah saya udah beliin rokok sama ngopi habis. Nong, utang kopi gih. Ayo. Beli Bang, beli. Utang penuh nggak dapet duit. Duit. Ya, utang ya. Kalau nggak dikasih ntar warungnya gue dupakin. Bang sekalian sama rokoknya Bang. Rokoknya bool mau. Berdua baunya beda-beda nih anak. Ya ini mau begini aja Bang. Iya. Dimaklumin aja. Yang namanya sekarang ini saya kan di pasar memang pedagang lagi pada pailit kabarnya Bang. Oh. Kebanjiran. Ngopi dulu. Iya Bang. Bicara kopi gua belum ngopi. Iya. Oi. Woi, neng, woi, pakai sendok, woi. Minum. Astaga, naga lapangan kapal. Bang, hah? Emang gak ada sendok apa di rumah? Kebanjiran, sendoknya pada kanyut. Terus ini ngaduknya pakai tangan, Bang, 5, Bang. Oh iya nggak apa-apa anak gua. Ai, minum. Jadi ini saya harus minum. Minum. Kopi enak itu. Kopi nggak kopi bilangin Bu Ani. Udah ngopi udah. Terus? Udah lu aja yang minum. Minum. Ai, nek Pak, itu nah, aduh, udah Bang. gak bakal gede lah. Kopi apa ini, Bang? Itu. Iya. Torabika. Oh iya. Torabika. Udah punya cucu, Bang. Pret. Iya enak. Ya. Menghargai abang dah biarin. Iya. Sakingnya ini yang bikin anak abang. Anak gua. Kalau abang apa sampai nggak dipinum, apa kata abang? Nah, itu kopinya enak. Kopi apa bang? Torabika. Oh, kok. Lu belakangan. Lu sisa gua. Gua belum ngopi. Gua mau ngopi dulu. Iya. Banyak banget yang dipikir. Ah, mantep ini kopi mantep. Kopinya enak. Kopi Torabika. Aduh, minum. Temen lu pakai temen lu. Ah, enak, ple, enak. Ya, ple sini, ple. Kopi Torabika enak. Bang, ayo Temen dong. lu si Laut udah minum. Iya, emang temen saya si Laut bener, Bang. Gua mau nanya. Iya, Bang. Ini temen lu banyak amat yang dipimpin. Segala berata. Apalagi, Pak? Ntar mimpin wayang kulit nih anak aslinya. Dikit lagi. Emang begitu, Bang, Doma, Bang. Gua takut mati di jalanan. Iya, kita mendukung baik. Iya, Torabika. Torabika, Bang. Iya. Aduh, Bang. Ayo sebenarnya udah ngopi di Puani, Bang. Oh, minum. Waduh. Gua matiin lu nggak minum. Mati dah, nggak ngopi mati. Iya. Ngopi juga mati memuntah si Laut ini. Aduh. Bang, beneran nih anak abang si Anggora cakep, Bang. Iya, emang Mukanya mulus. lahirnya tanggal 15. Itu kayak bulan purnama. Terang anak abang. Iya. Tangannya bersih. Nah, Bener, emang di hutan nggak ada tesi, Bang? kagak kanyut. Pada kanyut. Kemarin Tesi nyampe di Tanjung Pasir. Kepegat sama si Uta. Lah itu ngubek kopinya pakai telunjuk. Iya. Lah mending, Bang, kalau misal kata anak abang nih telunjuknya habis megang bibir. Iya. Manis, Ah. habis megang pipi cakep. Nah, anak Lah kalau misal kata telunjuknya yang bekas ngurek kopi, habis ngurek bool, Masa iya anak gua ke bool-bool. Minum. Aduh, Ayo minum. Enak. mati dah dia. Ya Allah. Lu nggak minum berarti nggak ngargain gua. Ini cobaan anak yang soleh. Nah, itu minum. Kopi apa ini, Bang? Torabika. Tora kentut. Ya minum. Biarin. Enak, Bang. Ah, enak. Enak ini ludah si laut mulu kayak ini. Oh iya. Bang. Udah kasih. Jadi lu udah tagih salaran pasar ular Gang 5? Apa yang abang perintah, Bang? Iya. Pasar ular Gang 5 semua salaran para pedagang udah saya pindahin. Bener nggak? Un? Bener. Tapi itu yang saya bilang tadi, Bang. Pedagang sekarang lagi keadaan pada pailit dikarenakan lapak-lapak dagangannya pada kebanjiran. Tuh, Jadi kesulitan. jadi sulit, Bang. Bagaimana kalau kita roba pencarian? Justru saya datang sama si laut, gak? Kan bener gak? Ini sih ketebak angin mulu. Iya. Iya. Kabarnya Iya. di Priuk Itu. ada anak dari Kulon. Tahu Kulonnya Kulon mana? Iya. Jadi keamanan di pabrik bagian daerah Priuk. Berarti merangkap kepala kuli dia, Bang? Iya. Wah. Jadi merangkap kepala kuli bukan satu Ini. puluhan gudang. Daripada dia yang pegang, apa salahnya kita rebut jagaan Tuh. dia? Tujuan saya juga datang sama Selaut Ya. ingin membicarakan itu. Oh. Kalau kita minta salaran mulu, kita nggak ada kemajuannya, Bang. Nah. Sekali-kali keberanian kita, mental kita patahin tuh. Apa salahnya centeng? Kita rebut. Itu tujuan saya, Bang. Abang megang gudang, saya juga ikut senang. Nah, duit banyak kita. Kalau kita punya duit kan kita bisa happy-happy. Bener kata Bang Kilap. Kira-kira lu pada berani ngadepin dia? Bang, saya udah lama di lapangan, Bang. Iya. Di pasar ngereman bukan sehari, dua hari, bukan bulanan, Iya. tahunan. Berani saya uji mental saya, Bang. Oh, jadi udah ada mental lu kuat. Berapa banyak tuh centeng, Bang? Oh. Saya akan gepalin. Sebelum kita nyampe ke Priuk, Iya. kita selidikin dulu. Nah, itu. Siapa namanya yang jaga orang mana? Itu, Bang. Kepala kulinya orang mana? Nah, itu cocok. Bagaimana kalau kira ini hari kita berangkat? Jangan lama, Bang. Ini kesempatan kita. Anggora, Ini. mari. Jadi kepala kuli. Kalau Baba mau cari duit ya, Nong? Jadi kepala kuli kita ikut senang. Mau nyari duit. Iya. Nah, kalau udah dapat dong dibeliin apa, Bang? Baba beliin HP. Tuh. HP apa, Pak? Kasihan HP bapak lu. Pron. HP apa? HP Pron. Sepron. HP apa itu, Pak? Enggak tahu bapak becek. Kalau HP Pron mah itu yang pakai udang-udang. Pak. Ah, ah. Bagi duit, Pak. Kemarin bapak udah kasih 70. Habis, Tuh, Bapak. kasih bang. Anak boros nih. Udah kan di rumah sendirian bang. Terus dia jajan pakai apa? Ih, Bapak lu orang bijak. Waduh. ini duit apaan, Pak? Itu 50-an. Iya, Pak. Jadi jajannya es krim. 2.000-an yang kecil. Tuh. Es krim Monas. Begitu, Pak. Iya, rasa vanila, rasa stroberi, Juga es krim, es krim. Bisaan apa? Mana liwatnya pagi. Bapak mah tukang dagang diperhatiin. Je, habis berisik gua baru mau tidur doang liwat. Es krim yang kecil 2.000. Yang gede 5.000. Goceng. Rasa vanila, Es krim Monas gitu. rasa bebek sama soang. Ya, dah. Bapak di rumah ya dong. Iya, Pak. Awas. Masuk. Kalau ada yang lancung gua mampusin gak bilang sama orang. Biarin bang. Ini suaranya. Habis suara gua. Iya. Iya. Kebanyakan mimpin. Iya, kebanyakan yang dipimpin ya anak jadah. Ini hari kita berangkat. Kita berangkat dah bang. Anak gua takut ngayap, gua Kunci pintu bang. gua kunci. Kunci. Keceper. Belendung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bernama Mardani, anak dari Bapak Kohar. Setelah sekian lamanya saja dipesantrenkan dengan orang tua saya, meskipun orang tua saya bukan orang yang santri, dia adalah orang yang gejul, berteman dengan preman-preman manapun. Tapi orang tua saya sangatlah bijaksana. Dia menginginkan saya orang menjadi baik. Tapi dalam pemikiran saya pernah bermimpi rasa tidak enak dengan keluarga saya. Saya telah mendapatkan izin dari guru saya, suruh kembali. Baik, ini hari saya kembali bagaimana keluarga saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah setan. Ya. Jangan pada mesem. Gua tendangin satu persatu sampai ke gili miring lu. Siapa yang ngomong Jawa amat itu? Saudara gua dong. Lu kenapa nyengir aja? Lu kenal sama gua? Nih dia. Kampung apa ini, Dok? Hah? Ih, pintu air. Perawan ada? Ada. Janda? Ada. Banci ada. Ada di belakang banci. Kompak orang sini, Dok. Iya benar. Lihat tuh yang di depan. Benar. Duduk satu, duduk semua. Duduk satu, duduk semua. Ono yang dekat pelangpang berdiri satu, berdiri semua. Berdiri satu, berdiri semua. Cuma yang di belakang. Kenapa tuh? Kecepirit satu, kecepirit semua. Mana bawa perengus lagi ramjada. Kagak. Saudara gua itu do di depan. Iya benar. Iya si Asmara, si Asmuni, si Aspuro. Jadi tiga nama As semua. Kalau empat itu kepiting. Beli lilin seteronton. Pasang bahar dicampur perak. Hadirin penonton, kenalin si Kohar anak Tanjung Perak. Biar kecil begini namanya udah ngegeletak. Dari Sabang sampai Merauke. Anak abang. Digigit toke. Ponakan gua paran dulu ah. Iya benar. Lagi begini mah yang ngasih duit gua ngaku ponakan. Ntar mau main tong ke rumah. Iya. Udah gua sih aduh, mana jauh pulangnya ke Tanjung Kait. Paling beken. Yang udah dikenal punya ilmu bisa ngilang. Waduh, sakti. Oh, sakti. Ngilangnya bagaimana tuh? Kalau ada yang nagih utang gua ngilang. Bekarat. Betirem. Alot. Kedot. Nggak pernah main dongdot. Nggak ada timpalannya gua, Dok. Bener. Jagoan. Iya. Wah. Paling kalahnya gua sama bini. Iya. Jagoan kalah sama bini. Kalah sama bini emang gak jagoan gak siapa. Gimana? Yang udah gak udah. Emang kenapa? Pulang main dari Ciledug. Biasa sampai di rumah jam 4 subuh matahari mencorot baru sampai. Jauh. Jauh. Iya. Belebat aja. Bini gua ke dapur. Nyeduh kopi. Bukan. Lah, habis? Pala gua digedik sama kakek enceng. Enak tuh. Enak apanya orang darah mancer. Gua jagoan. Iya bener. Gak nangis gua. Jagoan. Jagoan orang mobil aja gua banting. Waduh, mobil truk. Gua banting. Iya, mobil truk tanah. Gua banting sama gua. Kuat itu. Kuat lah. Waduh, hebat. Hebat orang mobil-mobilan. Atau mobil beneran mah tulang gua pada patah. Cuma gua kesurupan. Kesurupan apa? Kesurupannya? Iya. Pengen makan ikan tongkol sama tengkek lalapnya pete. Apa artinya tuh? Merongkol di dengkek sambil netek. Enak tuh. Tuh, yang ngomong buat tukang kleneng. Gecot pulang subuh. Makanya giginya bikin ludes aja itu. Pas kebesokannya bini gua yang kesurupan. Waduh, gantian ya. Gua juga aneh kesurupan bisa gantian. Kesurupan apa? Pengen makan lontong sama ketimun. Dicampurnya kangkung sama genjer. Artinya apa tuh? Sintong ngelamun melengkung sambil nyender. Enak tuh. Mau lari kemana gua gedik lu. Apanya, Pok? Nyender ya? Itu di lumpang. Datangnya gua gak sebut sama gua dah. Berapa menit kemudian bini gua nangis, Dok, gegelintingan. Waduh, kenapa emang? Pengen beli HP Android. Waduh, beliin jagoan. Mana gua nggak gablak duit lah. Mau ngambil yayasan nama gua di backlist. Gue belain yang namanya bini baru. Aduh, benar kuat. Tahu lu HP Android yang merek keluaran, kalau yang ditoel ngejentrit, kalau dibuka gambarnya hutan rimba. Ini apa artinya itu? Lu tahu HP-nya, mereknya? Merek apa itu? Merek Nokia Sud. Eh. Terpaksa gue berangkat ke toko, gue beliin tuh HP yang masih dibungkus kardus. HP baru. Bininya baru. Iya, benar. Sampai di rumah baterainya lowbat. Wah, kena ngecas. Kena ngecas gua. Begitu dicas lubang casannya goblak. Nggak masuk-masuk, kendor. Hey. Pas kebetulan malam itu gue pulang main dari Ranca Kebo. Nah. Gue ganti sama colokan gua. Kata bini gua, ini mau colokan yang ngepres. Gurih. Lebih ngepres lagi mah colokan tukang goong. Nggak sanggup kayak pukulan beduk. Tukang goong. Iya. Mau main ke rumah gua. Lurak, lurak, lirik, lurak, lirik. Matanya demen sama adek gua. Eh. Gua tolak sama gua, Dok. Kok ditolak? Jangan, no. Jangan demen sama dia. Kenapa? Emang kenapa? No, lu lihat jempol kakinya segede bantrek. Gua aja laki merinding lihat jempol kaki. Udah jangan. Biar dibawaannya gede los. Daripada lu masuk rumah sakit tiap hari. Omong punya omong, hidup gua bukannya seorang kriminal. Daripada gua menjadi orang yang kagak bener, yang udah gak udah gua dulu ditangkap. Gua ditangkap lama. Begitu keluar gua dari penjara, gua pegang kepala kuli di bagian Tanjung Priok. Gua punya anak dua, Dok. Waduh. Iya, laki iya. satu, perempuan satu. Benar. Yang lelaki si Mardani lagi pesantren. Walaupun seorang tuanya jawara, jangan sampai anaknya jatuh sebagai juara. Bukan benar begitu? Itu, benar. Iya, Bu. Seorang kepala kuli di bagian Tanjung Priok sampai Pasar Koja, itu taruh nyawanya. Benar, benar, benar. Enak kalau tiap bulan dapat jatah, dapat gaji. Cuma selempangnya nggak enak, takut ada tamu yang terundang. Bukan begitu? Betul. Hah? Ini hari belum saya berjumpa kepada saya punya keluarga. Saya mau gerakin badan apa jadi. Wes. Cukup. Kalau ibarat menghitung nggak ada yang ganjil. Ini hari belum saya jumpa kepada saya punya keluarga. Mau mampir dulu ke pasar, mau beli oleh-oleh. Baik, berangkat sekarang. Aduh nyeri, nyeri, nyeri. Nah, ayo Nyeri cerita, nyeri hati ditamewarkeun. Teu meunang diuara. Anu lain ku teu Boga rasa ieu. Nah, ayo Nyeri kene. cerita, nyeri hati ditamelarkeun. Teu meunang ku diuaran. Anu lain ku teu Boga rasa ieu. Kemana lu kok? Arile. Orang berhenti nyuruh melulu. Hey. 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 Enggak. Sial, gua sampai kayak boneka kurang batu sih. Pantek asal main deket pinggir kali begini pan melempem. Apaan tukang ngendang nih? Kirain habis tete ada giat ternyata. Pengiler tuh gua tolol. Apa bidai? Habis Ayo gua lihat mati nih. Boleh orangnya mah begini-begini juga. Wasit. Di wasit bener dong. Waduh. Kirim jada. Iya, soalnya kebanyakan tete. Waduh, pintar orangnya mah dari sono pindah ke sono. Liatin aja gua, kata gua kalau ngejebur gua banting nih anak nih. Ini sama nih kayak dia nih. Ini tukang keset. Siapa ini tukang keset nih? Kenapa? Jangan suka diaru-aru dia mah. Emang kenapa? Dia tuh bukan orang sini. Bukan orang sini. Iya bukan orang Kohod lah emang dia mah. Dia orang India. Orang India. Sedang menyelami musik Betawi nih. Oh begitu. Iya, lihat aja matanya blok. Orang India kan matanya blok-blok. Oh setiap orang India matanya blok. Iya. Nggak percaya gua. Kenapa? Kemarin tetangga gua. Iya. Anaknya blok 2 biji. Iya. Kirain gua orang India, nggak taunya cacingan. Dari namanya aja lain. Namanya siapa? Pijay. Pijay apa? Pratap Singh. Pijay Pratakapet. Ribet amat namanya. Pijay. Pijay. Tarangising. Nih Tara merokbok nih. Masa iya? Nih temennya nih tukang keromong nih. Sanjay Burut. Tuh do teman gua jauh-jauh do. Benar. Bang Idrus. Tuh. Yang punya PKLB tuh do. Itu Bang Idrus. Ini. Oh iya. Iya mau mah ono mah enci tuh mah. Ye, Bang Idrus yang ini non cimeh yang mana no. Yang mana dulu ini gua bingung. Hah? Yang mana dulu, Dok? Satuin. Saya dia mati orang. Kata dia ikan betok kali disatuin. Gua pengiler setolol. Oh, Dok, yang punya PKLB semua yang kemarin ulang tahun, Dok. Iya. Eni persarapa kasar karabet. Ye, ribet dah. Apa namanya, Dok? Eri perkasar perkeke. Nah. Apa, Bang? Kirain gua, kirain temen gua aja apa? Apaan, Bang Idrus? Hah? Tahu saya juga bingung. Makasih, Bang Idrus. Dos. Dadah cuma anak nih. Dia tahu. Dia tuh temen lo. Dia tahu makanan lo. Makanan sih makanan segini mah gua melotot hidup-hidup. Nggak apa-apa ya Dok. Iya. Kita ucapin tuh teman setia gua Bang Idrus. Betul. Yang dari pinggir rawa. Betul. Apa yang betul lu malah? Lu mau Dok? Hah? Mau? Enggak. Enggak mau enggak? Enggak. Enggak mau bener? Iya. Awas lu, gua ambil gua matiin lu. Iya. Gua mau titip dah lah. Hah? Nih, Jai. Ulah tuh lari bedah. Sian. Ntar nyampe rumah gua bangun kagak tidur kagak tolol. Woi, Mosaik. Gua tolol. Tuh kita ucapin dah ya. Iya. Meci meme. Lupa saya. Siapa lo namanya? Iya, inget-inget. Udah, Bang. Itu namanya siapa? Enci. Ci. Bininya Bos Kohar. Cai Herang. Cai Herang. Ya Cici Pani tuh Bang Dedi do CS gua juga ini nih. Wakil dari PKLB. Tahu singkatan PKLB? Tahu. Apa, Dok? Tahu. Iya. PKLB tahu singkatannya? Tahu. Ya tahu, Dok. Tahu ih. Ya lu tahu, Dok. Tahu ih. Ya lu tahu. Tahu. Iya ada. Apa Bang De? Makasih Bang Dedi. Bang Dedi saudara gua, Dok. Dikasih digoceng. Banyak amat sembako, Dok. Dari Bang Dedi mie goreng. Ini dari saudara kita yang punya PKLB juga. Singkong. Singkuang. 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 Singkong tuh bahasa Indonesia. Indonesia bahasanya singkuang. Halo Hokian. Tuh, Dok, Bos Kohar. Iya. Udah ya singkong, Dok. Jangan ah. Ayo, Dok. Jangan ah. Ayo, Dok. Nih lah, apa? Bos Kohar, Dok. Kata dia mau gua topeng monyet. Monyet jangan topeng monyet, tolong. Iya, awan. Woi, masa ya ibu gua sama gua mau diajak berantem? Pean nih anak ini. Woi, jangan dibagi-bagi, woi. Woi. Ah, hilang di sana malah. Bang, itu bang ya. Sama aja nggak ada yang jujur lah. Hei. Weh, buruan setan. Tadi dari Cici Pani, sekarang dari Bos Kohar lebih gede dong. Ih, apaan ini? Ini mah susuku. Susu capset. Apa lu? Lu mah jangan kebanyakan nyusu tukang genang. Udah bogel begitu. Susu ditambah ceban. Ajak pasar gua keluar juga dia, kenyang gua yang ngap. Tuh tukang suling mah badok ubi. Tih. Wih, bolu gua kemana? Hilang lagi aja udah. Ih, lah nggak apa-apa. Susu nggak gua taruh di sono lah. Habis susu gua sih. Weh, gua mau joget. Tarik mana nih? Aku kenain. Bentar. Ada lagi, nambah lagi. Tuh kita ucapin ya dari Neng Anita sama dari guru PKLB barusan dapat musibah, mudah-mudahan dia lekas sembuh, dikasih sehat, panjang umur do ya. Iya, lu yang kenyang gue yang ngap. Tuh do dari bininya Bang Kumis. Tuh bapak gua do, bapak Rebohan. Tuh dari Pak RW, mudah-mudahan Pak RW banyak rezekinya, panjang umurnya, biar sehat selalu. Besok lusa dia pasti. Tuh bos Jalal juga ada ini, ribet amat ini. Dititip ke sono mah hilang sih. Mudah-mudahan Bos Jalal barokah biar banyak duit. Melotot banyak gak bakal gua bagi. Iya. Makanan gua habis, segala habis. Ini hari mah semua kumpul, Dok. Iya. Apa galak amat nih orang. Woi, tungguin. Woi, belum persen kita. Nah, woi. Besok mah beli, woi. Banyak saudara dari Pak RW tadi ada ini dikasih lagi. Yang benar makanya. Jangan ditiup. Bukan ditiup, anginnya gede. Jangan ditiup. Nih, ada lagi nih. Rokok merek apa ini? Udah rokok yang zaman sekarang lagi pilar. Iya, rokok mereknya depannya on, belakangnya all. Bos, saya emang nggak ngomong bol. On bol, Dok. Iya, kita ucapin banyak terima kasih, Dok ya. Ceritanya ketelen dong. Atau mati gua. Telan orang mah kalau itu. Emang gua apa tabunan? Malam ini mah banyak, Dok. Iya. Yang dari Gunung Sindur juga ada. Ada. Iya. Kode apa noh yang tadi barusan joget, Dok? Iya. Iya, kode iya. Kode Fadli. Iya, kode Fadli, Dok. Saudara kita, Dok ya. Juga ada yang dari sono, dari Sewan. Iya. Nah. Apa, Bang? Banyak amat ini noloh deh, Dok. Udah kopi, udah permen Yupi, Dok. Taruh di mana, Bang? Nitip ya, Bang. Yang ketawa gua gamparin mati lu. Iya, Dok. Sekarang mah banyak kumpul semua, Dok ya. Iya. Bos demo juga ada, Dok. Yang punya cahaya terang hadir juga, Dok. Nyaksiin kita, iya, Dok. Saudara kita, sahabat kita, satu seni, satu perjuangan. Merdeka. Boleh. Emang gua tai waktu, Dok, bos demo. Gua kayak ikan bujair mabok. Sial. Woi, putus asa, bos demo. Buat bos demo. Bye. Tuh Dok, kita ucapin banyak terima kasih ya Dok ya. Lu dapet Iya duit. dari Bos Demo, mudah-mudahan rezeki. Lu disawer gua mah enggak. Ayo tadi lu dilemparin. No, jatuh ke sono. Oh, emang gue jatuh ke kantong lu. Kita ucapin juga banyak terima kasih Dok ya. Ya dari grup apa dia? Iya. Bapak siapa? Dari grup apa? Sama PKLB Dok. Grup apa? Namanya grup lenongnya. Cahaya Terang Dok. Eh, Abis Nur Caang. Nur Caang. Woi Nur Cahaya. Nur Caang. Ya gimana lu aja botak lah ribet lah. Nur apa? Nur Iya. Cahaya. Kalau Caang Cahaya juga. terang. Oh, terang. Jadi Nur Nur Caang. Ya, Nur botak. Tuh, kita ucapin juga do ya. Buat Bapak Hajat, Bapak apa namanya do? Bapak Hajat? Hah? Bapak apa namanya? Iya. Ah, Ya. ya Bapak Komarudin. Bapak Komarudin mudah-mudahan do hari ini nanggap sinar terang. Segitu kean. Apa itu? Ya segitu aja lah. Mudah-mudahan rezekinya bertambah do ya. Amin. Amin. Nih dok, ngomong-ngomong juga dok. Gua lagi ikut sama gua. Ikut. Iya. Ikut kemana? Ikut kerja di gua. Oh, namanya lagi kerja. Iya, namanya gua kan anaknya banyak nih dok. Wah, lu siapa? Gua Wakohar. Wakohar. Iya dok. Lu tahu Wakohar dok? Tahu. Dulu mah orang buas. Siapa yang nggak kenal gua dok? Wakohar. Wakohar. Setiap pojok pasti kenal gua. Wakohar. Wakohar nih. Sekarang hidupnya dia udah insaf. Wakohar. Wakohar. Sekarang udah jaga di Tanjung Priuk. Wakohar. Wakohar. Kalau gua pikir-pikir, Wakohar tuh. ya Wakohar nih. Walaupun hidupnya udah insaf, Wakohar. nih wah botak nih. Wakohar botak. Nih yang botak mah pala lu. Tuh dong makanya. Wah gua walaupun mukanya garang, tapi hatinya baik dok. Ngegarang di mana? Garang itu garang botak. Ih, ganas kata orang-orang mah. Oh, Iya. Untung aja dok, gua kerja di sini nggak sendiri. Berdua temen gua, orang India turunan Bombay. waduh. Iya. Ntar gua panggil dulu lah. Tuh. Waduh, Bapak Haji, ntar Bapak Haji sekalian sama Menel. Nel, Hei, sini nih. acele. Aca mata lu soek. Oleh ki amu menel meredel India liki pecak lele pakai jahele. Iya tuh enakan pakai kunir sekalian. Iya. Ajari Orang India turunan Bombay, tukang kucai. Iya. Musik. Metu kapiti kali sipan niakia apa gae pen semi hare ajari mitu kapiti kali sipan niakia apa gae pen semi hare ajari piridisi Haji Lusnadi yang punya PKLB juga. Oh, Pak Haji Lusnadi yang punya PKLB. Susam ki janin, janin ki Dulu kaitun ajin meri. Pak Haji Lusnadi. Susam ki janin, janin ki Dulu kaitun ajin meri. Mere patuh me ajin mere. Kita ucapin. Pak Hajat, Iya. Apa-apa namanya? Pak Bapak Komarudin. Iya, Pak. Bapak Komarudin Jingke. Hah? Bapak Komarudin Jingke apa pincang? Lanjut, Bu. Lanjut. Kalau lanjut masalah ratu. Tenang, no. Betok udah banyak sekali, no. Bapak Demo dari mana tadi yang punya? Ajari mitu Asik. kapiti kali sipan. Bapak Hajat. Seun ki janimi janim kiki Guluga itu ajin meri Bapak Soeharto Marudi. Seun ki janimi janim kiki Guluga itu ajin meri Siapa lagi yang mau nyawer? Lanjut, Bu. Lu kayak minta sembako. Ajari mitung kapeti kali siba miakia apa gai pen semi hare ajari Bang Edi. Lu ucapin. Terima kasih tadi yang sudah ngasih sembako sama saya. Siapa namanya? Bang Idrus. Bang Usup. Tadi yang gemuk siapa itu, Le? Atuh lu yang dikasih duit nanya sama gua. Pan bebisiknya sama lu. Nggak kedengeran. Oh, jadi yang namanya Pokoknya mah yang udah ngasih. Terima Pokoknya kasih. Terima kasih. Bang nggak kedengeran. Iya. Siapa yang gemuk? Iya yang gemuk. RW Subur. Di harus subur mana lu? Harus subur mau di sono di Kosambi. Tarik Bapak Hajat jalannya itu macet sih itu. Tenang, Bapak Hajat, Pak Komar udah nyiapin. Oh, nyiapin duit? Nyiapin lu dicemplungin ke situ ke kali. Jangan le, gua kan nggak bisa berenang. Nye, nggak bisa berenang sama duit mah cepet. Kita ucapin. Tadi Bapak Bang Demo ada tadi kok nggak nyawer. Bang lewat apa? aja. Bang apa? Yang punya cahaya terang. Bang apa namanya? Bang Demo, Momo. Bang Demo, Bang Demo. Bang Demo, iya. Iya, Bang Demo. Kita ucapin banyak terima kasih. Iya, pokoknya yang ngasih sama saya terima kasih supaya sehat badannya, Amin. dikasih panjang umur. Amin. Sama Allah Subhanahu wa taala dikasih barokah rezekinya. Amin. Kalau nggak ngasih? Kalau nggak ngasih ya cepet-cepet sekarang ngasih. Iya, ngasih Bu, takut besok dia nggak ikut lagi sama Lenong. Emang isuk mah nggak ikut saya mah. Atuh ya, Lenongnya libur mau ikut sama siapa topeng monyet. Potongan. Ini ada apa dirimu panggil-panggil diriku, Le? Ya udah jangan pakai dirimu udah ribet lah. Kan gua tanya. Nih diriku tanya sama dirimu ada apa dirimu tanya diriku. Gua bingung lihat potongan lu. Kenapa? Banyak teman lu di sono tapi nggak kayak begini. Ih, atuh lain lah. Tuh lu mah potongan kayak burung goak. Ai. Lu tahu burung goak yang ada di pinggir laut yang pada yang bunyinya wah. Ai. Tuh kalau ada di tempat gelap ditembak orang lu. Gua kan artis, boleh nih jebolan artis dangdut dademit gua boleh. Cuman jadi setan sekalian. Ih, artis yang ada di TV Indosair. Apaan Indosair? Enggak ada Indosair mah, ada juga Indo Boboko. Itu yang ada ikan terbangnya itu. Sekolah enggak sih lu? Gua sekolah. Sekolah apa? Sekolah teko. Mending kopi sekalian. Yang anak zaman sekarang. Oh, sekolah Sarwiyah gua. Si Sarwiyah enggak sekolah, anaknya mencret. Ada juga sekolah zaman sekarang mah sekolah Bisarwiti. Sarwiti mana lu? Dulu Sarwiyah mana? Itu yang sekolah agama. Sanawiyah bencong gila. No banyak. Oh, jadi ke sana-sana. Si Sarwiti mah ponakannya Bisusan. Udah awarahum itu, Dok. Udah awarahum si Sarwiti mah. Waduh, Dok, lu nggak keliat, Dok. Si Susan arwahum. Woi, lu nggak keliat. Kenapa? Tahun 2025 bencong bibirnya, no, giginya bolong. Kemarin gua makan Ayumi. Makan Ayumi? Iya, yang kerupuk Ayumi itu. Kenapa gigi gua patah dua? Itu bukan jalan nyalain apa kerupuk Ayumi, emang umur lu aja udah jebot. Tip. Itu barusan lagu cantik apa? Ya gue, Le. Cantik ya? Cantik apa udah kayak Dracula begitu. Gua kan cantik, Bule. Kalau nggak cantik mah nggak bakal dibakalan. Kalau lu mau jadi artis, sekarang gampang. Lu lihat di YouTube banyak lagu yang lagi tenar. Oh, yang lagu Waktu Ku Kecil. Terus nggak bisa jalan. Namanya Bencong Gila. Di mana-mana juga waktu kecil mah nggak bisa jalan. Itu lagunya bukan begitu. Pengen jadi artis gak tahu lagu. Waktu ku kecil. Iya. Kulihat apa yang mungil-mungil. Terus? Taunya pensil gitu. Ini nyanyi apa bebilang, Bu? Waktu ku tolol. Waktu ku tolol kenapa ku jadi bencong? Gua kalau waras mah nggak bakalan jadi bencong. Ku sunggal senggol ternyata itu du pistol. Tembak-tembak bencong-bencong. Tembak-tembak bencong-bencong. Bule, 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 celi rancung nggak kalele. Pengen jadi artis kayak tahu lagu. Tamat tidur lu. Biarin, jangan berisik bule, orang lagi tidur. Sial. Hei, orang lagi tidur dimarahin lu mah. Berisik tuh bencong. Kapan pindahnya lu? Sial. Bangsat. Makin sekarang makin gila. Babi. Babi. Anjing. Anjing. Monyet. Botak kau. Hei, atuh kenapa kalau giliran monyet itu lu Atuh giliran monyet melototnya sama gua. Emang monyetnya botak? Tuh bukan monyet tuh. Alhamdulillah. Apa Kue. ini? Barokah Kue, sama biarin tukang kenang mah doyan. Doyan, dia Ntar mah. juga duitnya ada. Itu. Tuh. Dia mah jangankan kue, kulit kenang habis mah dia mah kenyotin. Itu baru kue yang dilemparin. Tuh kalau mau jadi artis mah begitu lagunya yang tenar. Iya. Jangan deh pengen jadi artis lagu nggak becus. Yo, pengen lagu apa mau gua? Jaipongan. Itu mah udah biasa. Waktu ku bencong. Emang lu pernah jadi bencong? Belum, makanya gua nanya. Nih tau di depan juga banyak cakep-cakep nggak kayak lu jembar gua gila ih. Nih, najis nih gua pengiler sih tolol. Dia mah biarpun cakep-cakep juga nggak ada di atas panggung. Kalau gua mah biarpun begini juga ada di atas panggung. Ya, tuh. Berarti gua gratis. Dan gratis nih gua tonjok lu. Orang artis gratis. Coba lu bisa lagu apa? Gua pengen tahu jadi artis. Yo, atuh lagu mah banyak gua mah. Lagu apa? Pengen lu lagu apa lu? Lagu Hong Kong, lagu Jepang. Nggak ada Jepang, adanya Reginang. Papais. Itu yang benderanya ada matahari Iya. itu. Ini lama-lama mic gua gerogot nih. Jepang. Bangsat. Yang lagunya yang anjing. Babi. Kenapa lu babinya sama gua tolol? Atau mencang goyang di depan muka gua ada dia tuh dia babi. Yalah. Buruan ini apa? Atuh gua pengennya lagu apa? Waktu ku kecil. Iya, ilu duluan. Ya, enggak. Ntar gua ikutin. Enggak, gua mah enggak bisa. Lu yang kecilnya dulu kan gua mah udah gede. Iya, gua juga lebih gede. Hah? Lebih gede gua. Ah, gedean dia. Hah? Gedean dia. Iya, gedean dia. Tadi kencing di belakang, Dok. Iya. Gua kencing di belakang. Iya. Ya, kalau ngomong lu iya lu, bencong mau gua gara-gara lu gua 7 tahun enggak main-main. Ini apa urusannya emang dia nggak main nyalain sama gua? Buktinya gua nggak beranak-beranak. Ini bagaimana mau beranak? Tolol atuh punya lu sama punya gua gedean punya lu. Apanya? Ya, tadi kencing di belakang, gua kencing di depan, lu di belakang. Begitu gua nyengok, gini, Dok. Apanya? Ini saya kena sapu-sapu, Dok. Atuh mah, masa iya punya gua disamain sama ikan sapu-sapu? Ini gedean punya dia kali, Dok. Segitu matinya apa gedenya sama sama tukang goong, no. 11-12. Bisa aja sih bule. Bisa aja. Buktinya? Yeah. Bukti kelawan nyata. Bubuk roti kena mata. Udah mau lagu apa? Nggak boleh orang ngeliat orang lewat, gua mau dipinta aja tolong. Enggak, kirain mau nyawer gitu dia. Lemparin habakmu sendal jepit. Tuh. Tata tutu melulu. Enggak. Yang satu sewalau, yang satu Jepang. Apanya? Rewer ke sono. Nanya-nanya melulu. Lagu pengennya lagu apa ini? Apa lagu dangdut apa lagu apa? Katanya lu artis yang penting lu gua lagunya enak gua joget. Oh, oke. Hah? Jangan di empang juga di situ susah mancing saya lah. Tadi juga disusukan susah mancing betok. Iya. Iya, lagunya lagu dangdut gua mah. Dangdut. Hasrat Murni. Wih, lagu Hasrat Murni. Iya. Itu bukan lagu tenar itu mah. Iya. Lagu duit itu. Bijay. Hasrat Murni. Tahu si Murni, tahu pulang tahu kagak lah. Bapaknya sakit, anaknya mencret. Kalau Hasrat Murni mah tadi Bapak RW apa tadi? Nanti datang. Bapak Kamarudin, Hasrat Murni. Nyawer kagak. Sembunyikan, mengapa kau tak katakan? Membisu seribu kata, jikalau ku bertanya, mengapa sembunyikan? Bang Nemo. Jikalau ku bersalah padamu, pernah membuat luka di hatimu, ku mohon kau bersabarlah selalu, agar tiada gelisah hatimu. Hanya itulah yang ku harapkan, agar tiada duka dan dawan. Jikalau engkau telah mengerti, aku kan rela mengabdi diri. Terima kasih dari Pak Hajar. Pak Hajar. Tak ingin ku menanggung derita, derita karena cinta. Tak ingin ku menanggung derita, derita karena cinta. Janganlah terulang lagi peristiwa silam terjadi. Sadarkanlah hatimu, kuatkanlah, Puaskan nih. Ayo puaskan. Hajar le, ayo puaskan le. Kenapa mundur? Tadi gue digini-giniin. Nggak punya SIM. Stop. Stop, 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 stop. Apa yang tadi ngentit-ngentit gue? Gini-giniin. Atau lu nya diam aja. Orang dientit sih begini aja. Dia. Hei, bule. Iya noh, Dok. Diam aja. Diam aja. Ajak Bule. boleh. Gue juga belum tolol. Bule, lu yang ngentit gue, kenapa ya gue yang senep? Bagaimana kagak senep barang lu bangun sih? Pada ngapain? Hah? Bukannya kerja nyanyi-nyanyi. Tadi dapat duit ya? Dari Bapak Hajat. Bapak apa? Duitnya sini. Ih, Bapak Komarudin tadi. Dia CS saya. Apa? Ayo. Itu duit sini. Bukan muhrim, jangan dipegang, berdosa. Saya mau duitnya bukan nama orangnya. Ini duitnya juga haram. Bener. Haram. Haram. Emang ada duit haram? Haram jadah. Ada juga mama, saya pegang haram. Apalagi kita bukan muhrim, berdosa. Oh, jadi kalau ngentit begini-begini nggak dosa? Hah? Bagaimana? Begini, begini. Itu bukan dosa, tapi kalau lu nya diam, tapi itu nikmat. Itu mas Tahu saya dosa, tapi dientit diam aja. Perempuan bisa begitu, astagfirullahalazim. begini aja doyan, apalagi sama saya. Gua doyan sama yang beginian, ini narsis. Ya giliran ada yang itu aja baru Aziz. Kalau itu mau bagaimana gua mau doyan? Rencana begitu kencing gedean dia. Apanya yang gede? Jangan ditanya. Saya pengen tahu. Lah, dulu giliran nggak ada cewek aja. Kemarin pantat gua dikecapin sama lu. Bukan gua ngecapin pantat dia, ketahuan sate lagi dibakar, dia duduk. Atau gua diguyur pakai bumbu sate. Tadinya mau dibakar buat tahun baruan. Ini pada ngapain? Hah? Boleh nyanyi-nyanyi boleh, tapi kerjaan beresin dulu. Udah beres nih. Ini mobil saya udah bertahun-tahun nggak dicuci. Jangan. Tuh. Alhamdulillah. Oke, ya. Alhamdulillah. Dari siapa, Bang? Alhamdulillah. Ya. Hah? Bapak Gopar, Komar, ya. Ya. Dari AA, makasih AA. Kalau ada mah tambahin lagi. AA, ya. Emang biduan mah begitu arem jadah. 20 mah makasih kurang Ya, tambahin siapa lagi. dikasih? Tuh dia tuh. Itu satu lagi. Tuh dari tuan rumah. Kok gua enggak? Ah. Kok gua Itu enggak? kan pacar saya tadi yang ngasih Bang Dodo. Kok gua enggak? Gua apanya? Gua. Makanya tadi juga, makanya Bapak aja tadi Nel katanya kalau keluar katanya lagu Hasrat Murni, makanya gua kabulin. Tarik kalau Bagi dua tuh, 200 tuh tadi 200 tuh dari tuan rumah tuh. Apanya 200? Tadi 200. 4. Itu duit kiri kanan. Duit yang dari Bapak Hajat, Bapak Kohar. Iya. Kan cepet. Iya. Bagi dua. No, say. Bagi dua, dia sepotong lu sepotong. Ai. Atau gagal aku mah buat gua semua. Udah, dengerin kalau saya lagi ngomel. Bukannya hormat, saya datang pada nyanyi-nyanyi. Ih, pengen dihormatin aja ngomel. Hormat sini. Hormat! Mama, saya bukan tiang bendera. Gara-gara sebotol minuman, aku jadi bencong gila. Hei! Bukan begitu, yang tadi itu, yang pertama itu. Yang kayak gimana? Waktuku kecil. Gitu. Terus? Iya. Ya waktuku kecil terus ya apa? Yaudah, udah kecil belum gede. Atau udah kecil mah bener udah gede. Waktuku kecil belum gede, gitu ya. Apanya yang kecil? Tahu saya juga bingung. Itunya waktu kecil mah belum gede, kalau udah bangun mah pasti gede. Ini ngelantur nih ngomongnya nih. Dia pengen jadi artis cuman goblok. Pengen jadi artis nggak tahu. Waktuku kecil ku tak tahu apa yang nyempil. Ih, tuh kan, tuh datang lagi tuh, aja tuh. Tuh. Bos tuh. Siapa bang? Bang aku ya bang. Waktuku kecil ku tak tahu apa yang nyempil. Kecil ku tak tahu apa yang nyempil. Ku kira pentil nggak tahu itu pentil. Waktu ku tolol ku tak tahu apa yang nongol. Ku kira senggol ternyata itu pistol. Tembak tembak cor cor. Tembak tembak cor cor cor. Tembak tembak cor cor cor. Tembak tembak tong tong tong. Gua baru denger mana ada lagu yang nyelip-nyelip. Ini harus di Bang. Nggak ada lagu yang nyelip-nyelip. Itu misalnya yang punya gua nyelip. Pokoknya dia masa ketemu aja udah. Tembak tembak tong tong tong. Kan kesono larinya tolol. Tembak tembak cong cong cong. Iya, cerot cerot cerot. Ini gue yang joget. Tembak tembak. Coba gua le. Coba lagi. Tembak tembak. Ya bang nggak mempan tembakannya. Tembak tembak. Dor dor dor. Ini gua juga nggak bisa. Bisa. Tembak tembak. Itu giliran dor. Wah, tembak, tembak, dor, dor, dor. Kalau lu mah. Tembakan gua mah otomatis gak diisi juga pelurunya dua. Tapi beda sama tukang keromong, pelurunya gede atuh. Itu tembak. Tembak, tembak, dur, dur, dur. Orang-orang mah tembak, tembak, bos, bos, bos. Yang saya bingung itu lagunya kayaknya kata-katanya nggak ada yang nyelip, nggak ada yang nyempil. Gua main ngeceng di rumah waktu ku kecil, ku tak tahu apa yang nyempil. Yang nyempil tolol, yang nyelipnya hilang. Itu dompet yang nyempil. Ku kira pentil, gak taunya itu pensil. Tembak, tembak, cong, cong, cong. Tembak, tembak. Waktu ku tolol, ku tak tahu itu du botol. Gak taunya itu hanya gagang pistol. Tembak, tembak, cong, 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 cong. Ayo cong, ayo. Itu loncer amat itu. Olinya oli bekas jadi hantem terus. Nanya loncer. Loncer kalau gua pantat gua sakit. Nyanyi yang nyelip-nyelip, yang nyempil-nyempil, jorok nih. Iya tuh emang begitu, gua nggak inget, gua mah asal lagu itu ingetnya yang di rumah. Apa itu yang nyempil-nyempil? Begitu gua kodek ternyata upil. Upil. Jorok aja. Ya kata saya yang nyempil-nyempil apa, bilang upil. Waktu ku kecil ku tak tahu apa yang nyempil. Ku oplah. Dah nih, pegang lu. Emang dari mana? Kok dari mana? Saya dari tadi di belakang. Iya, gua geblek lagi. Orang di belakang aja dari mana? Orang saya kedinginan di Emang nggak kemana-mana? Biasanya kan bakso. Mang. Iya. Saya di belakang kedinginan. Jangan takut. Kenapa? Selimut banyak. Selimut siapa? Selimut tetangga. Nggak doyan. Nggak doyan gimana, orang biduan semua sih di belakang. Aduh tahu dingin kenapa pakai baju pendek begini. Ini kan baju zaman now. Tuh, tuh kayak gua rapi. Tuh, kayak dia kayak orang gila. Orang gila mah nggak pakai baju rapi, gua mah rapi. Ya tuh potongan kayak begitu mah gua bingung liatnya. Celana kurang bahan, gua sebelah merah, sebelah hijau. Bininya ngejahit yang keblak. Petuker. Tuh udah jangan lewer. Iya. Bule. Lu tahu sendiri. Bule, ada yang nyempil-nyempil. Ih. Bule, jangan melotot sama gua aja. Apanya? Ada yang nyempil, bule. Gua tolol. Lawan, jangan berani sama saya doang. Enggak lah, tuh mah gua. Apa nengok cengar-cengar? Cengir. Cengir, cengar, cengir, cengar, cengir. Bata masa cengar doang, nyengar, cengirnya kapan, wah? Berisik melulu. Ya kalau pengen sepi mah sono pinggir laut. Saya lagi pusing. Pusing bebilang minum obat. Ya. Suami saya belum pulang. Wah, kalau pusing minum banderek. Nggak doyan. Ada nggak ada banderek, bantrek. Saya nggak doyan obat, pahit. Oh iya, emang obat mah semua pahit, yang manis mah madu, wah. Udah, wah. Kalau ngomong dibalik-balik melulu. Kalau nggak dibalikin, pantat dia tutung sebelah. Ai, emang pantat gua digoreng. Ini suami saya belum pulang, bingung saya. Iya, Wak, namanya orang lagi banyak pekerjaan. Tahu sendiri, Wak. Namanya di Tanjung Priuk, kan dia jaga gudang begitu banyak, Wak. Keamanannya dia. Kalau dia pulang balik melulu itu gudang bahaya, takutnya, Wak. Saya mah takut ya, Mang, kegoda janda gitu, gadis, Mang. Ya mah boro-boro sama janda kemarin ada kambing kencing dia nggak ngeliat. Lu yang perbuatannya kambing kencing lu. Apa? Pada bunting semua. Atau itu bukan salah gua sih. Lah lu yang punya perbuatan. Oh nggak bisa. Tanggung jawab lu. Jangan salahin gua. Lah, salahin kambing. Lah, kok salahin kambing? Ketahuan gua kencing dia mundur. Makanya tiga-tiganya kambing bunting semua. Mukanya mirip dia satu. Emang? Ya udah kawinin aja. Ayo. Apanya, Wak? Dipestain, tanggepin lenong, kawin sama kambing. Nah, kerasa lu. Wah, masa ya ponakan kawin sama kambing? Nggak apa-apa, didangdanin kan cakep. Siapa, Mang? Ketawa. Macet kali jalan. kayak orang ngobrol widang. Mamang jangan nakut-nakutin saya ih. Kayaknya ada yang datang itu. Bulu saya pada merinding ih Mamang. Mamang jalannya gitu takut saya. Ada siapa? Tukang pestol nyampe. Mamang dipanggil, Bang. Kameri bule, lu kameri. Ini gua ada. Halo. Setannya mau kayak mau ngajak berantem. Bang, pelan-pelan saya kaget. Ih, jangankan di situ gua ngelempot. Tahu lolan tersawan tuh. Itu tukang krem merem kali matanya, kepala gua ngebeleduk lagi, Apalagi, Wak? Gila, lama. Ada apa, Wak? Satu lagi tuh, Bilangin gua sampai. Iya. No, gua nyampe, Wak. Siapa? Wah, lu pulang. Mana? Nggak kelihatan. Mana? Oh, dia bawa tas, pasti bawa yang nyempil kali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deh. Bang, baru pulang, Bang. Rogaya. Iya, saya, Bang. Abang beli selampe. Iya, Bang. Ini abang baru sampai. Iya, Bang. Selaman lagi, Bang. Selaman lagi nggak Iya. Kata abang beli pancong. Oh, terus ini abang bawa bencong. Ayo. Salim, salim. Ayo Lola, Bapak pulang. Karena abang ke proyek Senin. Oh. Ini saya si Amu Mene. Iya kata gua lu megaleman pire. Woi, kemana nyambungnya lu? Kata abang beli. Ah, Nong. Apa? Nong, olah. Ya, Tadi diajarin apa sama si bule? diajarin ngentit. Ai, Atuh jangan dibilangin yang nyempil-nyempil gitu. atuh Rogaya, atuh kenapa si Ola diajarin ngentit lu dia? Ih, Rogaya mah nggak tahu, Bang. Anak diajarin ngentit. Emang ngentit apa, Nak? Ngentit gitu-gitu. Kayak gimana? Kayak gimana? Wah, bukan salah saya. Dia diginiin, dianya diem aja. Kayak gimana? Kayak gimana? Ai bule candek amat itu. Nong, Ola. Iya, Pak. Kurang bagaimana, Bapak? Ya, bawa oleh-oleh buat kamu kesukaan kue yang atasnya ada kelapa. Berarti sayang sama ada kelapa. Sayang namanya sama anak. Mana coba, Pak? Kelapa apa? Ini yang luarnya dikelapain. Apa namanya, Wak? Ini peler berdebu. Apa? Duh, emang ada kue peler berdebu. Peler berdebu. Kotor kali. Boleh. Saya kunaon seuri. Seumur hidup saya Tukang suling tidur. Sampai saya punya Lalu anak udah seminggu main. Sampai punya anak 4 belum pernah ngedengar peler berdebu. Ini buat bini gua si Rogaya ada Oh, lagi. saya juga dibeliin, Bang. Dibeliin orang suami tercinta. Iya, ini Iya, bukan sayang sama saya, Bang ya. Sayang. Saya kue apa, Bang? Ini yang dalamnya ada gula Jawanya. Apa, Bang? Jembut bakutu. Bule. Woi, Warogaya mah nggak doyan nih buat bule aja nih. Nggak jembut bakutu. Kue putu bukannya jemput bakutu. Jorok apa? Atuh kue macam-macam. Makanya nggak doyan Rogaya. Nggak doyan lah. Orang kue putu dia. Ada satu lagi Rogaya. Apa, Bang? Ini buat si Menel sama si bule. Apa itu, Wak? Ini mah pulang nggak bawa duit, ini mah beli oleh-oleh melulu. Ini spiritus. Dia emang gua pertomak abis. Gua bapak lu macam-macam. Abis dari Jakarta. Udah sini, Bang. Benahin, Bang. Udah rawatin dulu. Iya, nih Mang, benahin Mang. Nih, mana lihat? Taruh nih. Peler berdebu. Iya, sama jemut pakutu. Ini abang bawa duit, Bang. Iya. Duit mah ada bawa. Boleh? Saya mau buat arisan, Bang. Arisan? Iya, ntar Ini lagi kan lebaran kita keluar arisan kita. Oh, arisan kita keluar Iya. ya? Iya, benar emang. Nong, olah. Nah, sebentar lagi arisan Bapak keluar. Iya. Ya. Pokoknya Nong diajak ke Tangerang beli motor yang pantatnya nemprak. Motor yang pantatnya nemprak. Pantatnya nemprak, pinggungnya lenggik. Motor apa, Pak? Itu Sapino. Sapino, Sapino. Aduh, gua Sapina. Motor Sapino. Boleh. Sini lah. Lu dari kemarin, Iya. barangkali ada yang nanyain gua. Yang ke rumah? Oh, begini, Wak. Oh iya, coba tuan rumah Komarudin. Begini, Wak. Iya. Saya nggak pernah kemana-mana, tapi nggak ada tamu ke sini. Oh, nggak ada tamu, Rokaya? Nggak ada tamu. Alhamdulillah nggak ada. Oh, tuan rumah minta lagu katanya, Mang. Iya. Nggak tahu saya. Lagu apa? Mamang. Sekarang bagaimana, Ya Wak? kebetulan tuan rumah kan minta lagu. Iya. Sekalian Rokaya bikinin kopi. Nah, itu cocok, Wak, kalau Wak mau. Sebab kalau dingin-dingin begini kopi yang paling enak ada lagi kopinya. Iya, benar. Ya, kopi pahit campur susu. Iya, itu tuh namanya kopi pahit, kopi susu aja. Ini kopi pahit campur susu itu gua juga doyan. Udah Mamang yang nyanyi biar Rogaya temenin ya. Ya itu yang tadi dor tembak dor gitu. Neng Lola pengalaman 3 kali dor dia. Jangan Lola takut bunting. Bang Bule. Ya, buat tuan rumah ya. Buat Bapak Komar, tuan rumah. Waktu ku kecil aku tak tahu yang nyempil-nyempil. Asik. Ku kira pensil. Taunya itu pensil. Ku tolol, aku tak tahu apa yang nongol. Aku kira botol, gatal senggol, taunya pistol. Tembak tembak dor dor dor. Tembak tembak dor dor dor. Tembak tembak dor dor dor. Asik. Ya. Buat yang punya lagu. Kecil aku nggak tahu yang mau Aku sentil-sentil, aku kira pensil. Nggak taunya pensil. Waktu ku tolol aku tak tahu yang nongol-nongol. Asik. Aku senggol senggol, aku kira botol, katanya pistol. Tembak tembak dor dor dor. Tembak tembak dor dor dor. Tembak tembak dor dor dor. Obat. Terima kasih buat tuan rumah. Terima kasih Bapak ya, Komar. udah Sedikit pun dibawain yang penting lagunya. dibawain ya. Ya. Mana Wak? Wak? Oh, kopinya enak Wak. Kopinya kopi waktuku kecil. Gua dari orok baru ngedenger lagu dor dor dor. Itu mah buat di rumah. Mamang, itu dor-dornya begitu loh, Mang, sampai pasai banget, Mang. Gua dari kecil dong baru ini ngedenger lagu dor dor dor. Itu lagu zaman sekarang yang lagi viral. Oh yang lagi viral. Iya. Sekarang gimana Wak? Rokaya. Ya, Bang. Lu kan tahu sendiri. Ah. Yang namanya gua pegang kepala kuli di bagian Tanjung Priok itu taruhannya nyawa. Iya Bang, saya khawatir Bang sama Abang. Gua juga khawatir yang namanya lu bini gua. Lola, pesan sama Baba. Iya. Kalau Baba keluar jangan sekali-sekali Kenapa? ngunder. Cari sampingan, Bang. Ya, lu nggak ngunder-ngunder bawa gua nggak makan di pelit anak ini. Aduh, gak minta. Oh, bapak lu matanya apa? Bule, kenapa lu seri baik? Saya nggak seri, cuma ketawa doang bisa. Nenek, udah sekarang begini aja. Iya, bagaimana Pak? Gua mau istirahat, Nek. Iya. Kalau misalkan ada tamu Iya. yang nggak diundang, hah? Lu kasih tahu gua. Siap, Wak. Kenapa mobil yang warna merah nggak dicuci? Ini yang pantatnya hitam aja mundur kagak maju kagak. Maksud gua yang hijau cuci, Iya. yang merah cuci, kalau yang putih jangan dicuci. Kalau dicuci hilang semua. Enggak, itu yang ingus yang putih. Ya udah, Wak. Olah, ayo kita istirahat dulu ya. Ini bini anak gua cakep jasa. Gila, jalannya sempar embun lagi. Kasih tahu gua, Le. Siap. Ya, Menel, lu tunggu di sini ya. Ayo. Lu gua beberes ya. Nanya dulu dah. Sama tetangga kali itu kenal. Ini udah. Belum nanya udah diunjukin ya. Manjada. Benar, benar. Benar ini. Rumahnya Bapak Kohar. Oh, gua ada yang assalamualaikum dah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Anjing remjadah. Gua assalamualaikum digonggongin. Iya, bisa jadi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waduh, wah ada orangnya tuh bang. Wah, yang berbunyi anjing kenapa yang keluar monyet? Ramjadah. Kirainnya emang gua taipak kali. Kuf, lam, mim, nun, wow. Belajar ngaji. Ada apa pak? Numpang ditanya. Siapa yang mau nanya babangusan lu? Orang tuan rumah numpang ditanya. Yang gua bicara itu yang gua maksud. Numpang nanya. Nah, gua mau numpang nanya. Boleh pak. Lu siapa, gua siapa? Nah, orang gila nyasar ke sini nih. Bapak mau apa tujuannya pak? Iya gua tanya dulu, lu siapa, gua siapa? Saya orang, dia babi nih. Maksud gua lu siapa? Saya keponakannya Pak Kohar. Ah, itu. Bapak siapa pak? Si Laut. Oh temannya. Nah, ubur-ubur. Ini ribet-ribet ada apa ya? Ada tamu. Oh ada tukang jamu. Bukan tukang cekok. Gua kira burung kuntul. Siapa dia? Kaget saya. Siapa nih? Tahu saya juga bingung. Ini siapa? Tahu gua juga bingung. Ini yang pakai baju kuning. Oh ini teman saya. Kayak yang dikali. Apaan itu mengambang bau tolol? Apa betul ini rumahnya Bapak Kohar? Betul pak. Nggak salah? Nggak. Hah. Ha juga. Sini bang. Iya. Si ceplek. Nggak salah. Rumahnya Bapak Kohar. Pimpinan gua pengen bicara. Kayak motor mogok. Ah, yang tolol siapa? Yang tolol dia. Ya dah. Bung. Iya pak. Numpang nanya. Lumpang mah ada di dapur pak. Orang numpang nanya, lumpang nanya. Ini rumah siapa? Oh ini rumahnya Pak Kohar. Oh. Lu siapa? Oh saya ponakannya pak. Orang? Bukan, monyet. Oh. Ketahuan orang ditanya. Diam. Jadi ketawa aja gua nggak boleh. Gua telan dari kaki lu. Ya, emang saya bodrek. Gua jagoan. Saya nggak nanya pak. Oh. Yang tolol siapa? Yang tolol. Ngambang dikali. Ada di rumah. Ada pak. Oh. Iya. Kalau dia ada, ya pak. Tolong kasih tahu. Tahu nggak ada adanya tempe. Oh, mendingan. Bapak siapa pak? Ah, gua. Iya. Jago. Ya bapak namanya siapa? Saya si tahu. Kilap. Oh ini Pak Kilap. Betul. Wah nggak salah temannya geledek. Anak rajeg. Itu mas. Oh bukan. Bukan. Bukan kebun kelapa. Itu mah kampung saya pak. Oh iya, iya. Ini anak Priuk. Oh iya iya. Ada di rumah. Oh kebetulan pak dia ada. Sampaikan ada tamu. Oh, Pak Kilap. Ya oh, siapa pak satu lagi? Ah. Oh, temennya. Temen. Temen orang juga. Oh. Kalau bapak perlu sama uas saya, ya. Ntar saya panggil. Oh, iya. Ada di rumah? Ada. Ada siapa, Mak? Ada kilap, ada kilap. Oh. Ada temannya bapak. Oh, ini siapa gameplay bener? Ini anaknya uas saya. Oh, anak walo. Betul. Udah punya sawami. Bukan punya sawami, tapi iya. Dia masih mau ada. Bisa gua minta nomor WA? Nggak ada nomor WA, mendingan di ojol. Nggak boleh, nggak boleh. Nomor WA. Nggak boleh lihat cewek cakep, lantas aja. Siapa namanya si Mani? Si Mani mah tukang cendol. Oh. Dia mah bukan si Mani. Siapa? Si Jamsiah. Oh. Kamu jelek amat, Bang. Bapak ada di rumah, Nong? Bapak kebetulan Ada. Oh. Iya. Ada perlu apa ya? Enggak perlu sih sedikit sebenarnya. Oh, jadi begini Pak. Kalau memang perlu. Gua lagi bicara sama dia. Tapi matanya jangan ke sono. Oh, iya, tapi itu aduh. Ya udah kena tembak. Dor dor dor. Dia kalau ngomong berdiri itu dia lemas. Enggak kelihatan kilometernya. Siapa nak? Ini ada tamu, Bu. Oh, ini siapa ya? Saya Rogaya. Oh, Rogaya. Iya. Ini mah kolotnya. Emang saya kelihatan tua tak? Oh, bukan. Waduh bahaya nih. Jadah. Agak dikasih dor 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 ya. Oh, ya. Jadi ini istrinya Pak Kohar. Oh, iya. Ngomong lagi begitu jangan dikasih dor dor dor. Ah, apa-apa ada di rumah, Bu? Suami saya? Iya. Ada. Mau ngasih uang tak? Udah kasih aja ke saya. Oh, bukan urusan masalah uang. Oh, bukan. Jadi masalahnya soal... Jelasin, iya, sebenarnya gue demen sama anaknya ini. Anaknya gameplay bener. Kalau... Sekeorai poros. Iya, cek aing teh salah. Begini. Bagaimana Pak? Kalau memang ada Bapak Kohar, coba tolong beritahu ada tamunya. Oh, mau ketemu? Iya, dari gudang minyak. Iya. Coba bilangin, Wak. Waduh, ngadepin kayak begini mah repot urusannya saya. Kamu, Bang. Ayo lu hadepin mari. Wak, lu hadepin. Si Kohar ini mesti lu dulu yang hadepin. Ada tamu, Wak. Ayo. Ada ketamu, kenapa lu baru bilang? Oi. Itu katanya teman gua katanya. Tuh, suruh duduk. Tetamu, bukan ketamu tapi tetamu. Berapa orang? Bertiga. Lu mesen nasi goreng dia tiga. Nah ini. Kumbang. Oh, salam. Iya. Si laut enggak dua, enggak tiga, Bang. Monyet. Dua tiga mau monyet. Tukang kecak pakong kalau begini nih orang. Si laut datang ini hari dari Bekasi, tujuannya tidak lain tidak bukan. Apa itu? Pengen ketemu abang Bang Kohar namanya. Oh iya. Oh nggak salah. Pucuk dicinta ulam pun tiba. Iya. Si bule kemana ya? Ambilin asbak kenapa lagi gua? Bule. Kemana nih anak? Iya. Begini Bang. Ya kan? Saya sampai minum sampai keselak sih Pak. Lu jangan kemana-mana dampingin gua. Mau kemana lu nunggu bayar? Siapa yang mau bayar? Ini apa ini? Gua lu kenapa dipelototin? Begini Bang. Iya coba. Saya datang bertiga, nggak sendiri. Oh bertiga. Betul. Oh. Maksud dan tujuannya tidak lain, ada sedikit pembicaraan. Oh apa itu? Oh kalau pengen lebih jelas lagi nanti pimpinan saya yang akan bicara. Oh datang kemari. Berikut sama pimpinan. Sama pimpinan. Oh yang siapa pimpinannya? Oh Bapak Kilap orangnya jago, nggak dua nggak tiga. Oh. Itu siapa yang tangannya begini aja? Oh ini siapa bakas kena petasan? Oh kata gua ayam geprek gitu. Betul ini nama Kohar. Oh iya si Kohar. Si Kilap anak dari Cilincing gudang minyak. Kilap? Iya. Anak dari Cilincing gudang minyak? Iya. Tujuannya datang ke Tanjung Priok. Lu tahu Cilincing gudang minyak? Gak tahu terusannya Bang. Tolol. Jadi ini betul? Iya. Si Kohar. Yang pegang gudang di Priuk sampai Warakas? Ya betul. Oh, begini, Saudara Kohar, ini hari gudang itu berapa banyak yang dijaga? Gudang Tanjung Priok hampir belasan yang saya pegang, Pak Kilap. Oh. Jadi apa maksud tujuannya kok tiba-tiba datang tengah malam nanyain gudang di Tanjung Priok? Sebetulnya saya ini preman di bagian Priok. Preman? Pasar ular saya punya kuasa. Pak Kilap. Zaman sekarang mah yang namanya preman laut nggak ada, udah ketinggalan zaman. Iya. Lebih baik bertiga jangan jadi preman. Ah. Mendingan jadi kuling aduk bertiga. Oh. Lu jangan nasehatin gua, mertua gak yang nasehatin gua tabokin. Tapi, ya dah. Ini hari gudang, berapa gudang yang dijaga? Belasan tahun. Belasan gudang? Ya, belasan tahun, belasan gudang yang saya pegang. Ini hari saudara Kohar, tinggal itu gudang saya mau ambil. Mau direbut? Ya. Tanjung Priok gudangnya mau direbut? Ya. Sama saudara Kilap? Ya. Anak gua Tampang Gambir Tembakau Cina. Biar si Kohar orangnya kecil, Tanjung Priok nih nyawa taruhan. Mati semua. Kalau lo nggak tinggal, gua bikin lautan cendol. Lautan darah. Darah takut, torek. Kalau cendol mah enak. Pak Kilap. Sekarang begini aja. Ada apa? Kalau memang mau menguasai di bagian Tanjung Priok sampai Pasar Koja. Iya. Lebih baik Pak Kilap berikut kawan, saya kasih uang, tinggalkan ini tempat. Oh, gua bukan musafir buta. Bukan, ini orang udah menghina. Dengan tidak secara langsung. Lebih baik tinggal. Saya ninggalin tempat pekerjaan. Iya. Kalau pengen selamat. Udah saya bilang. Nyawa taruhan. Oh, nggak sayang sama anak? Iya, tuh sayang sama anak, sama si bule sayang. Kalau sampai saya bikin huru hara ini anaknya saya perkosa pakai gagang pacul. Ya ilah. Oleh siapa yang diem aja? Pak, saya belum ditanya. Daripada pegagang pacul pakai linggis sekalian. Perkesono kemari nyemprotnya. Mundur, saudara Kohar. Kalau pengen selamat. Pak Kilap. Saya bilang, Pak Kilap baik datang ke tempat saya lebih baik. Tapi kalau Pak Kilap kasar, saya lebih kasar. Oh, perlu. Sebab gua juga butuh makan. Iya, kalau Pak Kilap mengurungkan saya, suruh pergi tinggalkan di bagian Tanjung Priok. Kancil bukan sembarang kancil, palang kereta gua gigitin. Waduh. Nih biar orangnya kecil, Pak Kilap. Orang bertiga sampai di mana gua kenal sama Mandorasan. Kenal. Ya ini dia ini. Iya. Jangan ketawa loh. Ya dah. Hei, mari. Ini anak lu tanganin. Masa iya gua tua bangka kudu turun tangan? Iya. Berikut keamanan pegang kepala kulit. Udah bang, ini urusan saya. Udah, dem, lu diem, gua pegangnya. Botol kayak minyak angin megang di Tanjung Priok. Har, gua katakan, dengar lu ucapan dari abang gua. Dengar, gua dengar. Gua suruh mundur, nggak bisa. Nggak mau mundur. Terpaksa lu pertahanin ini. Walaupun dibayar berapa juta gua nggak bakalan mundur. Berapa gudang yang lu pegang? Udah gua bilang, hampir belasan gudang. Yang gua pegang terutama 9 gudang. Seharusnya lu mengingat. Kenapa? Hah? Ingat pada waktu dulu orang luar menyerang gudang ini. Kalau nggak ada bantuan dari gua orang lu nggak mungkin jadi. Gua ingat lu, Har. Gua ingat lu. Lu mungkin lupa sama gua sehingga lu pegang gudang. Enak duduk jaya sampai lu punya keturunan, tapi lu nggak ingat gua. Bang, dia udah lupa kulitnya bang. Ini ibarat kacang. Udah ninggalin kita, dia belaga bang. Dia ingat sama kita. Ayo lu rebut. Lu yang namanya ceplek kan? Itu lu tahu? Ceplek. Itu. Lu pinter bicara di depan gua plek sama si Laut. Di Tanjung Priok sampai Warakas. Gua tahu tukang dagang dipalak sama diperes. Orang yang belum dapat penglaris dipalak. Nih bilangnya sama gua. Kalau bukan sama gua siapa? Justru. Kalau memang lu udah tahu kerjaan gua tukang palak. Iya. Tukang salaran di bagian daerah pasar. Datangnya gua kemari gua rampas. Lu ingat? Iya. Setelah gua bantu, tapi lu gak ada ingat sama gua sehingga gua jadi tukang palak di pasar. Kenapa gua gak ingat? Setan lu. Kabur. Golok, golok. Makan nasi jadi ketat. Eh, lu hadapin. Buset, ngabut golok dia. Ramjadah. Ini siapa ya? Itu yang ngambang-ngambang di pinggir kali. Sampai tertawa Ramjadah yang ngambang-ngambang di pinggir kali. Mana dia? Har! Har! Huh, memang gua tahu. Hah? Punya ilmu lo. Nggak mungkin lo kalau nggak punya ilmu. Megang gudang banyak di Tanjung Priuk. Nih hari, gua datengin merampas, dikasih gak dikasih gudang lo, gua mau rampas nih. Udah lu pulang aja. Nggak bakal gua pulang sebelum gua rampas jagaan. Lu pulang kampung sana, lu urusin keluarga lu. Cuma-cuma gua miara si bule. Wah, iya temen gua hilang kecebur di kali. Jangan-jangan tuh anak urusannya kena yang kuning-kuning tuh anak. Besok gua tambahin muka bule lu. Ceplok! Tambahin lek lu. Ceplok! Ceplok! Gua di mari. Lu nggak kena yang kuning-kuning di kali. Siang. Kemana tuh cecek? Gua dilemparin sama cecek. Lu coba. Hah? Kemana tuh? Jangan lagi lawan. Kenapa lu nyariin cecek komodo? Pulang. Curang lu. Bukan curang. Bapak lebih baik pulang. Jangan bikin rese di rumah saya. Betul. Sebelum ini gua bakar gudang nih. Kalau bapak bakar gudang ini, besok ngelenong pakai apa, Pak? Pinter. Habis semua. Pinter banget. Lu yang tolol kata gua, Pak. Nggak mau mundur? Nggak. Nggak takut dengan abang gua? Ini kemana, Mik? Nggak takut sama abang gua? Yang mana? Bang Kilat. Saya takut, tapi dengan bapak saya belum tentu takut. Ilmu dalam keluarin. Gua keluarin ilmu gua. Sembarang. Gua bejak. Gua punya ilmu serat ngampar. Apalagi gua. No, buat ngamparin dia no. Apalagi yang ngambang di kali. Enggak sanggup. Lu mau lawan dia? Iya, Pak. Gua jampein dulu sama gua sini. Ayo, masa iya cecek. Gua bikin Gua mah takutnya lu nggak pulang ke Rajak. Ikutin. Halo. Auzubillahi minasyaiton. Itu maning 2 kintal. Awas. Ikutin. Atau jangan seton. Bismillah, bismillah, bismillah. Ikutin. Bismillah, bismillah. Bismillah orang gardu. Nggak nanya. Buah beruk, buah jurian. Buah beruk, buah durian. Minyak angin caplang campur bawang. Minyak angin caplang campur bawang. Yang beruk kemarian. Yang kuping caplang dia doang. Ya. Woi, pinggang gua encok. Ut, gua kena yang kuning. Ya! Ternyata komodo takut sama cecak. Hidup cecak. Enggak, ini mah gajah ini mah. Aku minta yang paling enak. Apa, Pak? Mie. Mie apa? Mie. Mie rasa bawang. Bukan rasa tai ayam. Bukan. Hai. Lu ini hari, lu pesen sama anak bini lu. Kalau ini gudang lu gak kasih, gua bunuh mati. Pak Kilap, sekarang saya nggak mau pesen. Iya. Poin aja singkat aja dah. Ada apa? Kalau mau bertarung, bertarung boleh. Oh. Mau senjata, mau tangan kosong, siap. Gua berhadapan dengan lu. Jadi ibarat perak mau temperaknya. Iya. Ibarat tembaga mau tembaganya. Ayo. Ngelompat gua mati dibunuh Rokaya. Abang kena ketembak. Bang. Sakit gak bang? Bang. Layang-layang jatuh di kursi di gambar wayang. Siapa bilang tidak disayang? Anak kelas 1 semata wayang. Bang inget Lola bang. Jangan, udah kena tadi. Aduh, 2 kali ditembak, masya Allah, mak. Bang. Rokaya. Saya bang. Kalau gua mati kuburnya di jalan tol. Saya bang. Kalau di jalan tol yang buat lelaki. Saya bang. Kalau yang perempuan bukan jalan tol yang bikin. Bang. Iya Rokaya. Jangan pergi bang. Lola. Lu kalau kawin yang benar nyari laki jangan sedek-dek lu. Orang mati banyak permintaan. Rokaya. Rokaya. Ya bang. Gue pengen hidup, gue pengen ketawa lagi Rokaya. Lola. Bang, jangan tinggalin Rokaya bang. Lola, lu jangan nongkrong. Tapi nggak tahan ini peluru. Assalamualaikum. Bang. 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 Apa yang terjadi, Bu? Bapak saya mati ditembak. Bapak lu ketembak, Mardani. Bang, jangan tinggalin anak-anak, Bang. Bangun, Bang, bangun. Bu, Bapak lu matinya nggak ikhlas. Udah kita urus dulu bapak. Utang yayasannya belum lunas. Urusan belakangan. Yuk, udah. Kubur bang. Udah kubur dah. Kasihan orang. Gampang aja mati di lena mah ditutupin kere juga hilang. Dia mah udah yang mati mah enak tidur. Tinggal kita. Tadi mah gue yang ditembak. Sabar, Mang. Bu. Ya lambat amat berdani pulangnya. Emang lu naik Uber apa naik Grab? Tidak, Mang. Oh, tidak naik apa-apa. Hati saya juga gelisah, Mang. Nggak nyambung ini mah. Nggak nyambung bagaimana, Mang? Gua nanya naik Grab, dia ngomongnya begitu. Tuh nggak nyambung ini mah. Pak Hajat, ini beneran gua, Pak. Bu. Iya, Mardani. Siapa yang bunuh bapak saya, Bu? Itu Bapak Kilap. Pak Kilap? Pak Kilap temennya geledek. Iya. Sama si Ceplek. Begini, Mardani. Sama si Ceplek. Iya, Mang. Bapak lu kan jaga di gudang, pergudangan Tanjung Priuk. Maksudnya? Iya. Begitu tadi ada datang tamu bertiga. Ada tamu ini? Ini tamunya bukan? Ini mah Bapak Hajat ini mah. Oh, Bapak Hajat. Iya tuh. Alhamdulillah, wa syukurillah Bapak Kohar. Mudah-mudahan rezekinya bertambah. Ya Pak Kohar ya. Iya, Pak. Tuh. Terima kasih Pak. Iya. Sedih sampai nggak jadi dikasih duit sama Bapak Kohar. Tapi saya sedih betul-betul Mang, namanya ditinggalkan sama orang tua. Nyelawat katanya. Bu, sekarang mah begini saya. Kenapa Mang? Saya ini lagi sedih loh Mang. Lagi sedih dikasih duit gocap ketawa. Itu kan yang bikin ketawa. Ada apa Mardani? Bu, saya sudah dapat dengar dari ibu bahwa orang tua saya dibunuh dengan si Ceplek. Ya, begini Mardani. Iya, Mang. Kan bapak lu jaga di pergudangan Tanjung Priuk. Iya, betul. Sedangkan namanya pergudangan pasti orang banyak yang mau. Iya, Mang. Tadi ada gerombolan, bukan gerombolan tapi teman-temannya bapak kali. Yang namanya Bapak Kilap, si Laut sama si Ceplek datang kemari. Oh, 3 orang? Betul, 4 sama bencong nggak mau mati. Begitu nyampe ke sini dia minta itu gudang diserahkan sama dia. Ya namanya bapak sebagai penjaga dipertahankan, Mang Mardani. Yang namanya orang tua saya sudah berusaha, Mang. Betul. Dia tinggal minta begitu saja ya nggak bisa. Iya, saya juga nggak tahu. Pokoknya begitu. Sekarang mau begini saja, Bu. Ya. Untuk mengurus orang tua selama 1 minggu ya, Mang ya. Woi, lenong semalaman doang, seminggu siapa yang ngasih makan di sini? Maksudnya Mang. Ceritanya Mang. Belanja Mang. Oh belanja ya. Belanja iya. untuk 7 hari Mang. Oh iya, kalau begitu Mama ngerti tong. Iya, tapi juga saya pengen tahu sampai di mana pembunuh orang tua saya. Mang. Tapi yang gocap bagi 2 ya. Masih diperhitungin aja kalau saya mah. Ya. Tapi kalau giliran dia mah nggak inget apa-apa ya Bu. Emang pelit. Lola mau ikut nggak Nong? Untuk keluar. Di rumah aja. Kita aja ya Mang ya. Untung lu buru-buru keluar Mardani, kalau nggak ketinggalan lu. Waktunya udah mau habis Mang. Tong Mardani. Kok tahu melurur ada. Bu. Ya. Ini sekarang. Dari tadi yang ketawa kamu. Ya. Saya tidak ketawa-ketawa, saya ini sedih. Saya sedang berduka Mang. Udah sekarang kita berangkat itu aja yuk. Maklum aja ponaan. Kita berangkat ke pasar ya. Belanja yuk buat sedekah bapak lu yang 7 hari. Ntar di pasar yang ngocap bagi 2 lah. Itu Bu, pamit saya doa ya Bu ya. Pamit ya Bu. Hati-hati ya, Mas. Mang, hati-hati Mang. Mana duitnya Mang? Oh yang ngocap bagi 2 ya. Ini lagi korobet mulu. Ya udah hati-hati ya Mang, jaga anak saya Mardani ya. Mang bagi 2, entar nih ah. Jangan lupa bandengnya Mang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, ayo kita beres-beres di dalam. janda saya. Jadi janda 40 tahun nggak laku-laku. Bingung jadi janda. Kesel jadi janda. Udah tua jadi janda. Bingung jadi janda. Woi. Gua perkosa bunting lu. Makan janda lah punya laki meribad. Asal menonton lenong netek dulu. Berbagi netek marah-marah. Dagang tiap hari dipicarain melulu. Bingung. Makan janda punya laki meribad lah. 3 kali kawin saya ceraiin melulu. Tapi kata laki saya lah, lu mau bercerai sama gua, emang kenapa lu bercerai sama gua? Lu mau bayar sih. Hah? Janda ke saya? Hei, ya, nyelontong lu. Janda, kenapa? Rp4.000. Oh, bensin kurang 12.000, kurang banyak amat ini. 8.000 lagi. Alhamdulillah. Kantung do ya. Oh. Bagaimana? Gua kaki iplik ditolol nih. Nggak dibagi semalam marah-marah. Nah. Oh, Bang Sofian. Bisa nggak mau naregen? Lu mau naregen, Dok? Mau nggak lo? Nih. Punya anak tolol semua lah. Terima kasih diucapin supaya sehat panjang umur, rezeki. Alexa ya? Hah? Alexa. Udah ganti sekarang mah. Jadi lagi bapak utak tolol. Alexa. Kemarin. Titin. Iya Alexa. Kohar, bos Kohar. Pori. Mau? Ih, janda. Di rumah kan ada beca. Nih, buat ditempelin ya di becanya ya. Dari rombongan PKLB. Udah ya, gua kantongin. Lu pengen roti, bisit. Mau nggak lu? Bisit mau? Bayarin dah, gocap. Kalau besok hari Senin gua yayasan, renjera. Bagaimana, Be? Hah? Iya. Ada bininya enggak ya? Hebat. Buset, bibir saya nur-nuran. Nasinya mah 2.000. Kalau gue mah sawer udah indah gue saweran. Ada bener. Itu mah wah si Ere si bener. Ntar gue mau ke rumahnya lah, gue minta ongkos lah. Berarti lenong ya, ada ngunci pintu ke doyan. Si Ere, 2.000. Ati buru kode. Wait. Banjir udah, jangan pulang, mari nginep. Udah, pulang. Udah bareng pagi. Woi, malu tolol, rumah lu banjir, rumah gua banjir, ngomong-ngomong lagi. Ih, tolol amat sih tompel mah. Tuh. Ini berondong nih. Janda saya. Saya mah dibawa ke goyangin. Keluarin mah merahan mulu. 40, alhamdulillah. Pada sehat, panjang umur. Belum Bapak Hayat, Bapak Komarudin. Hah? Aduh lu. Ubi kerupuk. Janda do gua do. Hah? Aku dingin tuh, Bang. Tangga do, deket Bapak Hangga rumahnya. Rumah dia, rumah gua. Dia banjir, gua banjir. Reboan, bininya. Bini Reboan. Dari tadi lah ngeliatin malu lu ngasih enggak lah. Ini dong gua punya anak. Siapa? Gua. Abang punya anak? Iya, abang. Dia ada perempuan. Perempuan. Abang, begini cakepnya. Perempuan ada kondenya. Ini apa? Yang racun. Emang gua pun bisa. Punya anak dong gua. Punya anak berapa? Punya anak 2. Waduh. Tuh. Tuh. Terima kasih Reboan bininya. Ada lagi, Bang. Yaelah. Terima kasih Bang Sukri. Gua kantongin terus, jangan yang pengen, ya. Punya anak dok gua 2. Siapa punya anak? Cucu dua. Gua. Dari mana? Hah? Beranaknya dari mana? Dari sini masih ada bawokong. Kan aja nggak ada jalan air. Ini apaan? Pentil. Mau motor memek gua. Memek. Yang pertama si Rintik, Dok. Laki perempuan? Perempuan stres, Dok. Wah. Diajak kondangan bukan makan kue, nyolongin bangku. Nak tolol yang begitu. Yang kedua, Dok. Siapa yang kedua? Si Dewi punya anak dua. Oh, lelaki? Perempuan. Oh, perempuan. Anak gua. Janda semua anak gua. Waduh. Kagak gua janda. Kata laki gua begitu, laki gua mah. Yang pertama mah, kata diem aja, yang ketiga kawin ngomel melulu. Waduh, kenapa emang? Udah gua bercerai sama lu, emang kenapa? Bayar si lu mah. Gua obakan. Cucu gua dua, Dok. Oh, punya cucu dua, Punya. Anak dua. Iya. Iya. Benar, laki gua bercerai. Gua mah dagang, saya dagang disalarin, saya dagang disalarin. Kapan untungnya gua? Nggak dibagi, gua didepakin dagangan gua. Rumah gua uyak kayak nih. Kasihan ah. Aduh, Dok, rumah gua mati lampu. Alah iya. Nu gelap, vouchernya habis kali. Cek, lu makan tuh. Dok, lu ngeliat anak gua, Dok? Hah? Si Rintik. Rintik? Iya. Belum. Belum. Belum niat. Belanja, Dok, dia. Emang mau ngapain? Belanja beli ini sesobok tak apa bekal TV. Sesobok? Iya, yang kecil bekal TV. Buat apa? TV. Iya, bukan sesobok. Bisa apa, Dok? Tombong. Ini. Udah pulang belum ya? Wep! Belum. Belum. Taik! Wep! Waduh, mendem kali anak ini. Taik! Mati kali rem jada. Taik! Taik! Aduh, kayak babi aja awaknya. Gua deh, rumah gua pakai rempah di jalan, pak koyak koyak gerebek gerebek. Kemana tuh anak? Taik! Taik! Wah, oh, nenek-nenek terajang babi. Mak. Oh. Mak. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak. Siapa sih? Mak. Siapa? Saya. Saya siapa? Anak emak. Anak emak siapa? Ya ilah, pakai nanya. Serintik. Oh, serontok. Anak emak Serintik. Dari mana, Neng? Abis rumah Pak RW Boan. Abis rumah Pak RW Boan? Iya. Abis rumah? Apa iya. Abis rumah? Dari rumah Bapak RW Boan. Oh, Pak RW Boan. Iya, abis oh. pembantu di sono. Di sono? Iya. Itu lu ngambil apa dari rumah abis Pak RW Boan? Dikasih sayuran, Mak. Sayuran? Ih, orang mak udah beli sayuran. Mak udah beli sayuran? Udah tadi. Beli apaan? Beli bayam, kangkung, cesim. Tapi mak nggak beli. Kol. Nggak beli apa? Kol. Mulut mak kayak bayi. Mak, kok mulut mak kuncup sih? Emang nggak boleh bebek tua lu. Tadi mak dibagi apa? Duit. Sama. Udah tuh seluruh. Sama bininya Pak RW Boan? Iya. Nong belum dipisahin. Gua bentar bergonceng mau Pak RW Boan ke pasar. Oh, dia beli rambutan. Gua dibuang gua di pasar. Ini ngomong-ngomong tuh. Kita gonceng berdiam punya motor CB. Mogok, aku gua nggak dorong. Di mana, Mak? Turunin. RW Boan, inget aja RW Boan tuh. Motor CB gua digonceng sampai di jalanan mogok. Atau bener-bener nggak dia punya motor kayak emak punya becak? Jangan ngomong malu tolol ini. Emak jorok ya? Emak kalau udah tua jorok? Ya kan jorok. Masa orang kentut disko? Dasar nenek tolol mati kagak mau, Mak. Mak mati aja, Mak. Ngomong. Selawatan banyak lah orang Tanjung Burung, orang Kohot pada nyelawat Mak. Gua mati? Iya. Kalau gua mati, kan gua dikubur nih. Beliin motor yang pantatnya gede. Motor PCX. Iya, yang kayak Pak RW Boan gitu motornya. Oh, motor apa namanya? Motor NX. NX. Iya. Lu beli itu? Iya. Naik lu motor ya? Hmm. Weng. Weng, iya. Ada logak itu, dubrak mampus lu. Gua mati, lu mati, siapa yang sedekah? Oh no, rombongan BLB. PLB, B, B, E, P, B, B. Iya. Ngomongnya ngomong. Dia yang sedekah. Bukan lain. Nggak tahu binnya, nggak tahu apanya. Aturannya bingung. Ma mati nggak mau laki kuda, laki kuda. Lu kenapa ma malu sama orang sini ma? Jangan jengklok-jengklokin anak aja. Saya mah mikirin ma badan saya apa kurus begini ma. Kayak bubu empang kurus. Kata ke Pak Rebon mak, itu rintik laki lu. Ih bukan, laki saya mau mati. Mati apa? Itu kata Pak Rebon, Tik emang lu gak punya laki? Enggak, laki saya mau mati bang. Tadi mati apa? Mati lampu. Mati lampu. Mati kuda. Jadi. Gak boleh ngutang. Gak boleh ngutang. Gak boleh kuda. Gak boleh tuku kuda. Aduh. Woi sakit kalau direm jadah. Emak, jadi kita ngomong aprak kontol. Aduh. Gua kesel sama emak. Woi sakit kalau putus. Yang kencengan. Atau kenapa baru tete di bawah orang-orang mau di atas. Woi kontol gua rem jadah. Palanya tuh dibanyak sial, keluar mata gua. Pala. Baru apaan? Gara-gara rumahnya banjir, palanya lihat tuh. Ntar aja mama kanyut palanya. Kalau gua botak juga, gua lagi nandur dok, kapal liwat cueng ke bawah semua. Itu mah. Iya, kan gua nandur, perempuan menandur. Ih, sekarang mah nggak ada nandur mah, sawahnya habis digusur. Ada banyak. Ya. Ma enteng amat. Makannya apa ma emang? Gua makannya kerupuk. Ya mah tiap hari makanin kerupuk gado-gado. Jadi awaknya enteng. Ngapain? Udah gak usah begitu nggak aja. Boleh, waduh. Ini cakep begini dok. Iya. Kayak artis dok ya. Kayak pantat monyet. Oh yang lagu kata biduan yang begini. Janda mana yang palanya botak. Pala mah kita ketokin pada benjol. Mau konceng pulang lu. Bodo amat nginep ke rumah bininya Pak Rebo lah. Sama orang tua emang nggak boleh begitu, main kelepak-kelepak aja. Kenapa? Sama orang tua mah doraka. Emang sama orang tua kalau peletak-peletak doraka? Nggak boleh pakai tangan, so kalau digituin biar pakai kertas juga nggak boleh. Mama minta hampura, Mak. Nih mendingan pakai kromo. Saya kalau pakai orang tua doraka minta hampura, Mak. Salah toh. Salah. Suruh nak turun di sini, bukannya turun nangkringnya motor begini-begini repot. Udah gua keberatan awaknya. Reboan suruh ini suruh ngedorong kagak mau tuh. Lama, man gak 80 awak saya ya. Salah itu. Oh, iya. Yang penting usap jangan kayak mas saya. Mak, cakep coba lagi kayak tadi. Sarimin membawa payung. Kayak monyet si bule. Iya, padahal berat kok gua. Daripada kita perang aja, Mak. Anak-anak pada kemana kita nyanyi dulu yuk. Nyanyi? Iya. Kita lagu dulu ya. Buat Bapak Hajat, bawa buat rombongan. BLKB. Iya, Mak. Iya, BLKLB. Bang. Apa, Mak? Memang, Mak bibirnya ngempos sih. BKLB. Assalamualaikum. Siapa itu, Pak? Dewi. Dia pada nangis aja. Siapa nangis? Itu. Nangis. Tuh, lu dari mana lu? Atuh emak pada nangis aja, emang nggak punya beras tak? Nangis. Itu mah. No. Sama empok. Empok lu no. Apa lo? Ngomel melulu. Tuh emak tuh nggak punya duit, katanya ngomel aja. Kalau guru kata gua begini, barang emak aja gadein. Emang emak punya barang? Punya, dia mah punya simpenan. Udah, jangan ngomong, udah pedes dikeremes. Bodoh amat dikeremes sama bininya ini. Udah Ki kalau mau nyetel karaoke mah. Mana bininya mana? Itu. Gua mau laki, laki gua mati kemarin yang ngancongin Aduh. gua. Kena emak saya. Hah? Ntar pulang sama siapa lu? Emak mulutnya kuncup. Mulut emak kuncup, itunya kuncup nggak? Ah. Wajar udah tua. Emak mulutnya kuncup kayak pantat bebek. Udah kata. Bebek yang kalau mau karaoke nih udah. Ya, bebek yang baru berak cepot cepot. Coba Mbak, jangan ditutupin, coba lihat. Orang mah pasangin gigi kebo, gigi ada yang kalau Besok. Enggak nih bulan haji. Ya. Ada yang korban giginya ambil tempelin ke emak. Dipasangin gigi kambing. Ya, Ya, besok bulan gigi haji. anjing yang celangap aja, jangan bungkem-bungkem. Iya, kalau ngomong. Wajar gua mau rebohan kecil gua tahu. Oh, ini Mak kebanyakan ngenyot. Mak beranaknya dari mana? Siapa gua? Dari rebohan. Dia dari emaknya mah. Iya. Siapa bapaknya? Emaknya lah. Bapaknya mah. Tolol lu. Oh. Berarti emak ngedukunin. Di ngedukunin. Itu emak tahu. Gua tahu kecilnya, tahu nyunatnya, rebohan. Di gua inget lu. Gua inget punya botol CB, ngonceng gua mangkuk. Tahu disunat, saya disunat emak tahu nggak? Nggak tahu. Atuh lu disunat gua kicep dah. Nah, cucu gede-gede. Ini, adek lu mana sih Mila? Adek. Iya. Sekolah. Belum pulang. Ma, itu ini siapa? Udah, atuh dong cucunya. Oh, manggilnya emak tolol. Emak toyot, bukan emak tolol. Adek, anak saya itu, anak saya yang satu pergi ke Arab Saudi. Lah, emang dia emak tolol, emang dia emak tolol, orang tukang beca mah semua nggak ada yang pinter tolol. Tukang beca mah nggak ada yang pinter tolol. Tolol ya, Pak. Iya, kata penumpang nggak sono, Bang, ngikutin aja. Oh, kenangan semangat. Oh, lagunya kenangan. Iya dong, Mama Dewi. Anak gua. Siapa? Saya ini. Iya. Tuh iya anak. Atau manggil Mama Dewi. Janda, perawan, ha. Janda. Iya, lakinya mati semua ya, Mbak. Lawan lu. Wah, jangan ngomong mati melulu ya, berhenti. Emang ntar ketulis. Hah? Ntar ketulis sama Cipani. Kemarin gua ada yang ngelancongin. Sama si Koko dah. Kemarin gua ada yang ngelancongin. Siapa? Dari Cipondo. Terus? Katanya begini, tik-tik, emang janda. Janda. Tuh laki saya lagi makan gado-gado. Katanya lakinya mati. Weh, orang yang nonton lo di nonton dia di HP. Masa? Jadi biar kedengeran, besok mancing lagi saya dibagi duit. Bang, laki saya mati, Bang. Mati, janda, Bang. Jangan ngomong mati mulu, ngapa tuh nangis ntar emak. Ya, emang emak kenapa kalau bilang laki saya mati, emak marah-marah mulu? Iya kan emak saya. Beranak dari apa coba saya? Lu dari mulut, baru lu. Emang saya ule panggang. Bener, Mak. Kalau Ono kan anak. Anak. Manggilnya emak. Kalau ini kan cucu. Cucu. Manggilnya emak tolol. Mak, Jadi panggilnya emak tolol. Lu mau nyanyi? Nyanyi apa? Lu mau joget aja dah. Nyanyi apa tuh udah rintik mau nyanyi mah. Coba kali jodoh tuh sih. Kali jodoh. Iya udah. Iya kali jodoh. Iya, udah mau. Bang. Dede sedep. 75. Mendingan jigo. 85. Kagak ada yang nambahin. Apa nih? 15.000, 15.000. Ini lagu apaan ini harga? Ikutan ya. Nyanyi bukan kali jodoh 15.085. Ai, keramat apa wereboan? Apa? Pak Ewe, Bo. Apa rawel? Omong kagak bisa. Udah bang, atau mulutnya yang dibawa opong jadinya ngempo. Pak RW Boan. Nah itu. Di kali angke. Sayang di layar Pak RW. Di sayur bayam saya jomin. Buat abang ini sudah pulang belum, Mak? Bang Idrus. Bang Idrus. Idrus ada. Panggil. Bang Idris panggil. No, di kopi. Ai, keramat apa Pak Hajat di kali angke. Udah tidur ya? Sayang di sayang. Sayur bayam, saya jomin. Ya jimat apa? Gigi pani pakai sayang. Jimat apa cici pani pakai? Siang malam Pak Hajat saya tangisin. Iya kalau katupat saya, iya yang kembang saya. Sayang sayang adenya. Sedek. Kalau Pak RW Boan lompat, saya yang pegang. Bang Idrus mana Bang Idrus? Mana Bang Idrisnya? Keramat apa di kali angke? Sayang disayang, sayur bayam saya tumisin pani betoko. Keramat apa di kali angke? Sayang disayang, sayur bayam saya tumisi. Kalau jimat apa si koko pakai saya? Jimat apa si koko pakai? Sayang, manis. Kalau siang dan malam saya tangisi. Jali-jali kali jodoh ini lagunya. Jali-jali kali jodoh ini lagunya. Lagu jali-jali kali jodoh di sini habisnya. Mak, ini udah nggak punya apa-apa. Iya. Anak kita suruh ke pasar, emak anterin. Oke, iya kalau nggak ada Iya, pokoknya. saya di rumah nungguin ya. Iya, di rumah ya. Iya, tuh emak kan tadi dapat itu dari Pak RW, Bu RW. Iya. Beli entar sono ya. Iya dong. Heeh, beli ini apa? Iya, garam sekintal. Sama beras. Ya udah, beli ntar buat kali-kali aja, ntar mau nikahin beli kunyit sekintal ya. Berasnya 2 liter aja. Aduh, kebanyakan kunyit itu mau. Ya udah Mak ya, udah jalan sono. Rumah gua mau kunci. Oh, iya udah, kuncinya bagaimana Mak? Sana flu. Bodrek. Cipir ada buah layu Bang Jingke. Kalau jambu hijau neng Belanja buat sedekah 7 harinya Bapak. Ayo Mama nganter. Jipir ada koko, kenapa lain? Kalau jambu hijau cicipani jatuh di tanah. Senang hidup kita sekarang. Dipikir ada kita. Tanjung Priok udah kita kuasai. Jangan terlalu. Kohar sudah kita bunuh mati. Biar bangkilah. Kalau dipikir ada jangan terlalu. Kalau jodoh Neng Pani pasti menjadi. Warung bingung modalnya habis. Beli bis mandi sepanjang kali. Emang nggak ditanya? Mau kemana dia? Kalau saya bingung. Kita tanya. Mau kemana? Bagai layangan. Dia mau bareng ke pasar ya. Ayo. Hati bingung bagai layangan koko. Kalau sedih menangis. Itu si bule. Setiap hari. Ponakannya dari si Kohar. Mau ngapain dia? Ini siapa yang belakang? Kita harus waspada. Ayo, kita lihat dari belakang. Banyak orang bergelang tangan. Kalau saya sendiri bergelang kaki. Kalau banyak orang memang berbilang jangan. Banyak orang berbilang jangan. Kita ikutin. Kalau saya sendiri senang di hati. Bapak berapa saya rapetin. Ya kalau sudah rapet memang teruang-ruang. Ya kalau belum dapat memang saya dapetin. Belum dapat saya dapetin sayang. Ya kalau sudah dapat dibuang-buang jangan. Iya, ini cucu saya. Mau kemana, Mak? Satu dua, si kuda-kuda rari mau belanja. Baru kali ini ngeliat kita kejar. Ya kalau tidak sama memang kuda yang belang. Ya kalau satu dua memang gampang dicari. Udah sampai, Mak. Anak muda ngikutin terus. Iya, mau ngikutin Mak. berdua, Mak. Katanya mah gua cakep kali. Mak. Ih, diikutinnya susah amat sih, Mak. Iya. Mau apa? Ya, yang namanya juga anak muda, Saya Mak. takut. Takut sama siapa? Takut minta ini. Enggak, Mak. Justru itu saya ikutin emak dari jauh. Ah, Itu siapa, Mak? Ngomong-ngomong. Ini cucu saya. Cucu? Iya. Cucu emak? Hmm. Eh, Kenapa sih? enggak, saya kagum aja melihat cucu emak. Kagumnya ya. Emang cakep anak saya. Cucu Iya, saya. Mak. Iya. Ngomong-ngomong udah punya pacar belum, Mak? Baru sekolah lu lulus doang. Baru lulus sekolah. Iya. Mak, kalau seumpamanya saya kenalan sama cucu emak, boleh nggak, Mak? Hah? Tuh, boleh ya, Po ya? Dulu saya kasih adik namanya siapa? Oh, nama saya Mardani, Mak. Iya sekarang negor-negor kalau ntar di rumah punya ayunan. Kagak, Mak. Saya mah masih bujangan, Mak. Saya masih sendiri, Mak. Lelaki mah sekarang mah banyak omongnya, banyak pinternya. Duda di rumah mah punya ayunan. Nih udah ngerasain saya nih. Mau udah ngerasain punya laki? Punya. Dah, nggak percaya saya. Nggak percaya kenapa? Apa tiap hari nongkrong di kampung Melayu? Aduh yang orang kerja sih. Ya apa kerja orang narik beca? Ewer, tabrak. Masa emang nggak percaya sama saya sih, Mak? Kagak lah. Saya baru 27, Mak. Bodoh amat lu berapa lu? Tuh cucunya 5. 5 yang kelihatan, yang belum kelihatan berapa biji? Bohong, Mak. Ah. Kohar, kamu ada di sini, Nak? Bah. Iya. Mak, Ya. yang namanya kita kan sama-sama anak muda. Oh iya. Kebetulan cucu emak juga kan masih sendiri. Iya, sama khawatir aja begitu. Boleh nggak kalau saya bicara sama Saya juga cucunya, lagi Mak? muda begitu katanya. Duda, Iya, Mak. muda. Tapi saya tidak bohong sama emak kalau saya ini masih sendiri, Mak. Oh, Betul, Mak. Saya tidak punya siapa-siapa, Mak. terus saya nanya anak cucu saya dulu. Sri, ada yang mau nanya, Nong? Siapa, Mak? Tuh, Merdana. Mardani. Saya- Dana, ya dana. Boleh nggak, Mak? Ayo, boleh kenalan, Mak. Nong, Iya, Bang. namanya siapa, Nong? Nama saya Sri. Oh, Sri. Sri. Oh berarti nggak pernah menang, Sri terus dia. Sri. Dewi Sri. Oh, Dewi Sri. Perkenalkan. Nama saya Mardani. Mardani. Sri, apakah kamu sudah punya pacar, Nong? Saya baru lulus sekolah, Bang. Kamu masih sendiri. Sri, semenjak pertama kali aku jumpa denganmu, rasanya ada getar cinta di hati ini, Nong. Cucunya banyak. Abang udah punya cucu? Percayalah, Sri. Ada tukang kerupuk. Biarin tukang. Mau kemana, Dek? Mau kemana? Jatuh lu, Cok. Ini apa sini? Tadi Bang dijual lagi. Kerupuknya udah habis barangkali tuh ya. Iya, dia mungkin mau pulang ya. Mau setoran. Sri, Iya, Bang. benarkah kamu belum punya pacar, Nong? Anggora. Bang. Sri. Petik limo jangan tengari. Petik yang tua kena yang mateng. Kalau memang Sri mau sama abang, suatu saat orang tua abang pasti datang. Anggora. Bang. Itu siapa sih? Saya nggak kenal itu siapa. Ya namanya juga di pasar rame barangkali ya. Bang. Sri, Iya. kalau memang Neng Sri minta dibelikan celengan semar es bonbon gagangnya kayu. Kalau memang Neng Sri minta dilamar, ntar dah kalau kebun abang udah laku. Abang punya kebun. Ngontrak lu deket gua. Jangan dibilangin, Ma. Ini kan peribahasa, Ma. Bang, Iya, saya Nong. ini kan orang nggak punya. Emang abang nggak malu? Sri, cinta tidaklah bermata. Aku nggak peduli kamu siapa. Tapi sangatlah disayangkan kalau kau tak aku miliki, Nong. Iya, Bang. Saya juga pertama ngelihat abang, perasaan saya udah lain, Bang. Sama, saya juga begitu ngelihat ma perasaan saya beda. Bedanya? Pasti ma tukang beca nih. Mas siapa namanya, Mak? Saya Mas Haman. Oh, pendusta. Iya. Saya nanya di kampung Melayu nama Mas Haman nggak ada. Habis siapa? Uta. Hei. Orang kenal semua gua. Sri. Dulu bapak kamu petani ya? Kok tahu? Karena kamu sudah menanamkan benih-benih cinta di hati ini, Nong. Abang tahu nggak? Apa tuh? Kenapa diam-diam cicak merayap? Aku tidak tahu, Nong. Kalau diam-diam aku mencintai abang. Ah, yang benar. Mak, Mak tahu nggak kalau diam-diam tak-tak merayap? Nggak tahu. Percis muka emak. Ya, muka gua cecek. Sri. Weh, tukang kere, weh, tukang layar. Tukang layar. Mak, Ya, saya Dek. kan udah kenalan sama anak emak. Iya. Rumah emak di mana sih, Mak, sebenarnya, Di Mak? pegunungan rumah saya mah. Udah, Mak, masalah di pegunungan mah nggak jadi masalah, Mak. Yang penting saya sudah kenal sama anak emak, yang namanya jodoh, Mak, mah nggak kudu jauh atau dekat, Mak. Iya. Biarpun tinggal gunung juga. Maksudnya? Itu ada siapa, Mak? Iya ngambang di kali. Ngambang di kali nih ya. Mama kenal. Udah, tanggung jawab gua yang begini mah tiba ngambang di kali. Mau ngomong apa? Lu mau ngapain di mari, Le? Kamu Temen dulet, temen AA. berisik tukang beca. Begini Alexa. Lu bagaimana lu gua Alexa? Gua Alexa geli orang jada. Padahal gua lupa di YouTube kalau dekat gua lempar. Aduh. Ini begini Alexa. Nggak ada bibir si Alexa. Bibir si Alexa kayak ban beca mau pecah. Oh Alexa. Gua nyebutnya Alexa. Jadi gua pengen keluar air mata tolol. Tadi kemana? Perempuan. Perempuan mana? Perempuan. Ntar dulu Pak. Main di dalam mulu nih anak. Bapak masih kenal sama saya? Yo jelas gua kenal. Kenal. Pak Ceple. Juga Pak Laut. Gua udah jadi kepala kuli. Saya tahu. Lu lihat. Tapi sekarang begini. Lu lihat topi gua. Apaan? Lihat topi gua. Apa itu boleh ngasih gua? Nanyain perempuan. Dia lagi bebuntel. Mana dia? Pak. Lebih baik Bapak serahkan diri Bapak sama yang berwajib. Oh, enggak usah. Karena Bapak telah ngebunuh uak saya. Apa? Apa tukang beca? Apanya jangan keras-keras, kuping gua sakit tolol di. Tadi mama ngomong kayak gitu. Oh, begini Alexa. Mang. Ini yang bunuh orang tua saya, Mang. Alexa. Kita dengerin aja dulu. Jadi, Pak, Bapak tahu sendiri. Uak saya mati karena Bapak. Kohar. Ya. Gua Pak Kohar. matiin. Tapi orang bos Kohar. Bos Lain. Kohar itu mah. Dia Cipani lain. itu mah. Sekarang gua. Waduh, kenapa banyak tukang kerupuk naik ke panggung? Jemputan pada naik ke panggung jemputan. Gua baru ini main di sini banyak orang bingung. Lebih baik Bapak bertanggung jawab atas perbuatan Bapak. Gua berani megang puntung, gua berani megang apinya. Oh begitu. Kalau memang Bapak berani pegang apinya, nih sekarang ada yang mau nuntut balas. Siapa? Nih anaknya Pak Kohar. Ini yang satu lagi si Alexa. Udah, udah itu mah. Hitungannya Nah, Alexa tukang beca. Hitungannya nomor wahid. Iya. Alexa mundur. Nomor terakhir. Muka si Alexa kayak permen. Ini karet. siapa? Gue mau tanya, Bu. Ini anak kuasa saya. Anaknya si Kohar. Betul. Putranya. Benar. Gua mampusin sekalian. Oh, kalau bisa. Sebelum dia yang mati, nih Alexa dulu perkosa. Kata gua. Seumur-umur lu jangan begitu jelek, tolol. Gua disuruh. Saudara. No, sudah darahnya nih. Kalau aduh gua mau disuruh mau aja di dia bayarinnya gocap lu. Gocap gua mampus lu gocap. Aduh lupa, ada orangnya lupa. Alexa, yang begitu jangan dibongkar Alexa. Gua kagak tahu. Mati dah lu. Aduh. Lupa Ramjana, terus gua lu nggak ngikut. Tuh sakit kalau di. Langsung, kau mau dikepelin nyumput. Satu lagi dikepelin mau aja. Oh Alexa, kenapa kamu sawan Alexa? Mukamu di sini. Ngasih dia begitu sedikit. Sampai kata si Rindik bagi 200 di bungkus. Aduh, lepas koar Alexa, tolol. Gua pengen kencing. Bangsa nenek-nenek cupar atau orang melihatnya di rumah jangan di jalanan. Aduh, kasihnya begini. Kasih saya, gua kemana? Hai, sudah. Yang lalu biarkan berlalu. Ini gua mau tanya. Begini Alexa, Alexa. Ayo. Lu bener putranya dari si Kohar. Kenapa Alexa dikasih kocap? Ayo, gua tanya. Hei, gua tanya nama lu siapa? Bilangnya 200. Ini sih gara-garanya ini juga nih. Lu gua tunggu tae lagi kagak mau ngomong. Hai, Mardani. Sekali lagi. Iya, Bang. Hah? Memang orang tua lu gua bunuh. Gua matiin, gua tembak, gua pengen nguasain Tanjung Priok pergudangan yang dipegang dengan bapak lu. Karena bapak lu ingkar janji sama gua. Masalah itu urusan belakangan, Bang. Yang penting juga abang sekarang ikut saya deh ke kantor polisi, Bang. Kagak semudah itu lu. Hah? Nggak gampang lu nangkep gua. Bang, seharusnya saya yang sakit hati, Bang, sebagai anak, Bang. Ya. Kalau sampai abang bisa membunuh orang tua saya, apalagi saya, Bang, tidak pernah melihat wajahnya, Bang. Itu udah ngambek. Udah tenang, Alexa. Jadi merasa sakit? Jelas sakit hati orang tua lu gua bunuh. Lah iya, pengen dibayar nyawa, Bang. Pati dibela pati, tahu nggak? Mardani, lu masih muda, tulang lu masih empuk. Lu belum pantas megang gudang di Tanjung Priok. Bang, selain Bang Kilap dengan gua. Abang boleh bicara sembarangan terhadap saya, Bang. Tapi yang namanya hak orang tua saya, Bang, nyawa dibayar nyawa, Bang. Kalau memang abang kagak mau ikut saya, ayo kita ke kantor polisi. Nih, Ji, kemana sih anak? Nih anak bikin pengacau. Hah? Selagi ada keturunan si Kohar, kita nggak bakal tenang. Mampusin sekalian, habisin. Lo awas, ayo. nggak ngomong sih. Mak, saya mohon Mak jangan ikut campur dengan urusan ini. Ini pribadi Mak. Ini urusan orang lapangan Mak. Saya nggak ikut campur. Panggil, mana si Mardadi? Hei, Tom. Mardadi. Gua udah katakan. Ini hari ucapan gua nggak bakal gua ingkari. Sebelum gua habisin keturunan si Kohar. Bang, seharusnya abang sayang dengan diri abang. Gua jelas sayang sama diri gua. Kalau emang abang sayang dengan diri abang, ikut saya ke kantor Kalau polisi. gua nggak sayang sama diri gua, gua nggak bakal pegang tuh gudang. Di Tanjung Priuk jangan sembarangan, tulang lu masih muda. Daerah Tanjung Priuk sangat panas. Nggak pantas lu menjadi kepala kuli. Saya Selain daripada pertahankan. Bang Kilap dan gua. Saya pertahankan jiwa raga saya, Pak. Mak, sekarang saya sudah tahu, Mak, Iya. bahwa pembunuh orang tua saya itu bernama Oh, Kilap. itu rombongannya. Itu rombongannya, Mak. Sekarang saya sudah tahu tempatnya. Mak ikut saya Iya. untuk menyaksikan untuk penangkapan kepada 3 orang itu, Mak. Oh iya dah. Ayo, Mak. Ya. Demikian tadi cerita prahara perebutan kepala kulit di bagian Tanjung Priuk sampai di sini tamat. Tuan rumah selamat, dari kru Lenong Sinar Terang selamat. Saya tutup dengan hormat. Saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.